Nih. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi Bapak Ruslam tergambar wayang. Paman Darmanan, Bomarni. Aduh Bapak RW Amin, layang-layang, aduh sayang, layang layang terbang melayang. Bapak RT Iman yang punya Rawa Bongkor, Paman Darmanan, jatuh di kongsi Paman Darmanan tergambar wayang sayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Bapak Mandor Manan, Bapak Mandor Iman, Bapak Rangke. Kalau Ibu Marni Pemandor Manan, bunga mawar, aduh sayang. Kalau bunga mawar Pemandor Manan dari kayangan. Bunga melati Ibu Marni Pemandor Manan jatuh di tanah. Kalau belajar kenal tidak halangan. Baik-baik Pemandor Manan ada yang punya. Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa-jumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi 7 Saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Deddy Mutar, penanggung jawab sekaligus koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami masih tetap Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Tentunya pada malam hari ini kami atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami akan bangga pada malam hari ini membuka cerita atau lelakon yang mana dipinta oleh Sahibul Hajat dan juga Bapak RW Amit. Cerita ini yang berjudul Si Miskin Membawa Berkah atau terjadinya banjir darah di daerah Tanjung Priok. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini dikemas menjadi satu. Tentunya sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin dan para penonton, apabila cerita kami ada kesamaan sama diri Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Karena tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Lain bumbu, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, lain jalan ceritanya. Tentunya sekali lagi pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lakon yang berjudul yaitu Si Miskin Membawa Berkah atau terjadinya banjir darah di daerah Tanjung Priuk. Selamat menyaksikan. Kepiting menyapit kerang, metik gowok muda-muda, pasang kuping biar terang, misi bewok jago muda. Bewok yang tersebut di daerah Tanjung Priuk tumpah darah. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok, nyang rampok. Ainari, satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan antar kawan. Ketur bumi lapor kepala bagaimana? Tiup suling bunyinya bangsing, tiup suling bunyinya bangsing, bangsing ditiup berkata-kata. Niup suling Bang Rodi bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring pamanor mana rasa di samping, tidur miring rasa di samping, rasa terbayang di bulu mata. Ya jali-jali jago ini lagunya, jali-jali jago ini lagunya, yang matanya jeli siapa namanya? Sudah cukup. Boleh lu pukul gua. Ini hari gua pengen tahu tenaga lu. Ayo. Hijau jatuh di tanah, di atas pisang di bawah jantung, sayang disayang, ya mulai hijau jatuh di tanah. Walau dicincang dihukum gantung, dicincang dihukum gantung, kalau jodoh mau diapain? Bunga melati ini lagunya, bunga melati ini lagunya, kalau saya mau apa maunya. Bunga mawar dari saya, Gua beri lu. Mampus lu. sayang disayang, bunga larang jatuh di tanah. Boleh permainan lu sama gua. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang, bunga larampe jatuh di tanah. Boy. Jangan Belajar kenal kata budi tidak langan, belajar kenal tidak langan, baik-baik ada yang punya. Jali-jali. bacok lo, gua bacok lo. Ayo maju lo, gua bacok lo. Setan lo. Penjaga sial. Gua napas apa bengek. Napas Senin Kemis lo. Dasar anjing lo. Babi. Iya. Aduh. Semalam di Jatimulya gua digerebek kayak kebo bule. Halo, halo. Halo, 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 halo. Hei! Sapa lu? Sapa lu? Kayak orang-orang. Mangus, mangus. Bat, tangkap. Sampah, sampah, sampah. Gua bilang kayak orang-orang. Ih, tidak ada. Hei, siapa lu? Gua. Siapa? Temen lu, PA. Di PA, tidak ada. Gua bilang siapa PA? Lu siapa? Si ganteng. Siapa si ganteng? Ganteng. Siapa? India. Hah? India. Malam ini ya. Sial, ngomong berjidat kalau sama dia. Ah, siapa lu? Bukan India. Iya, gua bilang. Hah? Bijay. Di Bijay. Ya. Bijay. Sial, baru ketemu lagi si Bijay. Gua malam ini ketemu. Jai. Jai. Jadah. Gua di sini lu sono monyet. Bijay. Aduh, si Bijay si benar ya. Jai. Belum. Jai. Memang udah tahu, tapi masuk dan tujuan gua belum tahu. Bentangnya tidak belum. Nah. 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 Oh, belum merokok. Tenang. Belum merokok. Merokok juga nggak punya. Ngopi juga kagak punya. Tenang, Jai. Masalah rokok, tenang. Gua ada. Mau bapak. Bapak Hajat, siapa? Barusan. Iya. Barusan. Bon apa? Bon apa? Bukan, salah. Lu bilang ngerokok, makan juga enggak, duit juga kagak punya. Tenang masalah rokok duit, tenang gua ada. Ini temen gua. Gua dari sore dan terbuka sini. Rokok ada, rokok ada. Bewok, itu ngomong yang beneran apa temen itulah? Hah? Oh, Pak Jejet kalau ngomong. Ngomong ini. Ini ngomong. Halo, halo. Ya. Oh. Rokok kagak punya. Rokok punya. Duit kagak punya. Duit kagak punya. Makan belum makan. Belum makan. Gua ada. Rokok ada. Makan belum, lu ada. Kalau lu ada, kalau. Ya rokok ada. Ya lu ada. Rokok lu punya gua sama. Ya lu ada, kalau. Kalau gua. Lu kan ini belum makan. Hah? Belum makan. Lu belum makan. Lu belum makan belum? Makannya mau apa? Makannya gua makan ya. Ah. Belum. Makannya mau apa? Ini ada saudara gua. Saudara, iya siapa? Bapak. Ada Alek, ada. Dari kampung belakang, siapa lagi? Siapa lagi? Ya. Apa lagi? Mana. Mana mama? Orang mandor mamat, mandor mamang. Ya. Gua kalau begini kalau dia ngomong gua pegel gua. Mana. Emang gua kalau bunting ya gua ngalah anak. Ada mana belakang. Ah? Ini dengan mamam. Manan. Iya. Iya mana? Iya deh. Iya mana manan. Jadi lu belum makan. Makannya mau apa? Betul. Ya. Ya. Woi. No ibu-ibu nonton, bapak-bapak nonton. Jangan telur memek. Sama nenek-nenek aku beli 5.000. Sama siapa? Mandor apa? Nenek-nenek beli gua 5.000. Woi, jangan meme-meme. Nenek-nenek. Iya nenek-nenek. Enggak, gua kagak ngomong. Yai. Ada begini, Jai. Ya. Kita kerja bukan berdua. Bang Tiga sama Bang Gajah Barong. Ah, betul. Kita hitung-hitung bertukar pikiran. Ngerokok kagak punya, makan pun kagak punya. Kantong kosong harus ada isinya. Ah, kita tengok kita punya pimpinan. Ayo, tengok kita punya pimpinan. Ayo sekarang, Jai. Nah, ya. Kaget gua Jabarong memandang kayu hutan begitu lebat. Di depan banyak kerumunan orang. Ya! Gua Jabarong jago nomor 3 punya umur 42. Gua Jabarong jago di Lenong 7 saudara. Pulang manjak digamparin mertua, suwe bener. Baru ini gua manjak digamparin mertua, suwe jasa. Bang, sehat? Oh iya siap bang. Di. Gua Jabarong digampari mertua ada sebab. Karena kambing mertua besok yang namanya bunting, gua jual nggak punya duit, rem jadah. Baik ini hari menurut si Gajah Barong belum tunggu siapa yang sampai dalam utama si Gajah Barong. Lempar uji pendukut sebagaimana mestinya. Seriti tada Jungjang Semarang. Seriti Jungjang Semarang. Ambil lagi dari kampung Duri. Seriti tada Jungjang Semarang. Sayang disayang, ambil lagi di kampung Duri. Cukup bikin si Gajah Barong sedikit pun gua gak ada yang kurang. Baik ini hari sebelum si Gajah Barong tinggal rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Lu tolong amat kok lu. Lu jalan jangan kayak kereta gerbong. Bukan apa-apa. Tahu sendiri. Di sini mana polisi. Mana polisi gua kagak. Mati. Di sini tabrak sama lu. Mati. Gua. Tembok, lu tembok. Polisi tidur. Di sini. Di sini tidur. Nih, Jai. Ah. Yang mana rumah pimpinan? Waduh. Oh, nah, ini rumahnya Wok nih. Ah, Aduh. hati-hati Serem Wok. amat, Jai. Hati-hati Wok nih Wok. Hati-hati. Yang di atas beluak. Di sini banyak monyet Wok. Hah, monyetnya lu. Nah, di sana nah. Di sini anak monyet. Wok. Awas. Wok. Ini di sini kunti. Ini anak. Lu yang kuntilanak. Wok, ini anak Wok, Wok. Duduk Wok. Duduk. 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 Ngenom, mana ngenom. Orang makan jangan digenom. Awas. Ah. Awas. Pimpinan. Kalau gua jatuh, Lu. Balik. kalau gua menang, Pimpinan. bagus. Duduk. Tolong. Eh, jangan di situ. Abad sama yang nonton. Jangan di situ ngalingin penonton. Di sana. Eh, jangan di situ. Tukang gambang di tengah-tengah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini gambar minyet. Jadi gue ibu nih. Lang, bener. Siapa kau. Aku di sini. Jangan ganggu gua Gajah Barong lagi istirahat. Oh, ah, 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 ah. Siapa lo? Awas, gua mau keluar. Di atas pisang di bawah jantung. Sayang disayang ya mulai hijau jatuh di tanah. Di atas pisang di bawah jantung. Sayang disayang ya mulai hijau jatuh di tanah. Saya dicincang dihukum gantung PRT Budi dicincang dihukum gantung. Saya suka mau diapain? Jali-jali Jujang Semarang, jali-jali Jujang Semarang, matanya jeli giginya jarang. Tanjung Kayu di Kalang Serang, sayang disayang saya lah kayu kalang-kalangnya. Aduh, bola gua. Oh. Jai, gua ngadepin pimpinan kalah, Jai. Nyabut golok, golok gua disabut sama dia. Emang bola disundul, bola sama Yaya. Hah? Eh, jangan pisinya, Prisika. Misinya, mininya. Gak ada. Nih gua kalah. Sekarang lu ada pindah. Hah? Lu pengen 15 jahitan lu? Hoi, hoi. Oh, ha, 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 ha. Siapa kau? Aku di sini. Jai. Dah, ada pin. Kenapa kau ganggu aku lagi istirahat? Udah. Hah? Ya. Ya coba. Ini kan rumah. Lu pelan amat ngomongnya. Oi. Siapa lo? Awas gua buka pintu gua kerekek. Enggak. Allah. Aduh, mic baru hidup. Ijai. Ama siapa kau? Ama berdua, Bang. Berdua. Iya, Bang. Mana yang lain? Yang lain, dewa. Kamu. Dewa, aneh sama Kinan. Anak banyak barang. Jai. Ya, Bang. Mana yang lain? Ini kayak remote aja jalannya. Bagus. Jai. Ama siapa kau? Jalannya. Bewok. Ya, mau sama bewok, mau. Ayo. Lu main bawah mulu, ayo. Main bawah mulu. Udah. Wah, gua lagi bobo, ini lagi bobo, gua bobo. Emang lagi tidur? Jai. Iya, Bang. Kenapa kamu jauh dari aku? Kau katanya masih bewok, mana itu? Bewok? Emang bewok ada mau, Bang. Kenapa, Bang? Makanya. Iya. Ya, ini apa begitu? Dapat duit. Terus? Dimakan sendiri. Oh, dimakan sendiri? Iya. Bewok katanya? Iya, Bang. Ya. Hari ini gue menang. Bewok, kenapa kau begitu tega mengucap kata si Pijai? Kalau udah ngadu jebret, baru lapor. Belum ngadu lu. Hah? Sama siapa lu mainnya? Di kalau pak patah pajak tuh ngadu. Babu Rami ya. Ayo ngadu. Sekarang besok mau udahan. Ayo. Udah. Siapa kau? Awas Irwan Samolewat. Layang-layang terbang melayang, sayang disayang jatuh di kongsi tergambar wayang. Sepanjang ada burung sekawan, sayang disayang sekawan ada dalam perahu. Sejanjan ada burung sekawan, sayang disayang sekawan. Waduh, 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 waduh. Wah, Samsu. Kata gua lu pimpinan, Jai. Lu, Jai. Hah? Gua nggak tahu, Jai. Mangap, Jai, mangap. Tuh, Jai, no, saya sabar, Jai. No. Oi. Kenapa kau ganggu aku lagi istirahat? Waduh. Bang. Oi. Keluar, Bang. Awas, gua mau keluar. Krekek. Wah. Ya, Jai. Ngadepin, Jai. Siapa kau? Bang, saya Bewok, anak buah Bang. Bewok, mana yang lain? Hah? Jai. Jai, lu salah. Jai, lu di mana lu, Jai? Jai, tuang keromong lu selamanin. Jai. Kenapa aku berselaman mukamu bukan engkau? Sama-sama. Jai. Oi. Waduh, sehat. Jalannya lembut. Ya ipin-ipin. Jai, lu kayak ipin-ipin bener, Jai. Lu daftar Lu Jai daftar ipin-ipin aja, Jai. Ok. Jai. Sampai lu ke rumah tangga gua. Ya, Bang. Jai. Kenapa? Aduh, aus si Pijai. Pijai Bewok kawan dari Sih Gajah Barong. Ya, Bang. Lu tertawa pelan-pelan, Jai. Lihat sama yang nonton. Ibu-ibu, bapak-bapak. Wah. Jai. Hah? Apa? Bukan YouTube. YouTube. Jangan masuk. Yusuf. Yusuf training. Bapak Ali Dewo. Bapak Ali. Tuh. Waduh, pen Gajah Barong tuh. Ano, waduh. Waduh, Jai. Oh. Aduh. Tuh Anda pakai kaos Gajah Barong no, sial. Oh, itu. Oh, Pijai. Lu datang ke rumah tangga gua sampai lu pukul gua kenapa, sebab ceritain sama gua. Begini, Bang. Iya. Maka saya datang ke rumah Abang. Iya. Ketok pintunya saya pukul jebret. Berarti Abang ada isi luar dalamnya, Bang. Pijai Bewok. Ya. Memang lu pukul gua berarti lu pengen tahu isi dalam gua. Nah itu, Bang. Kira-kira pendapat gua masih ada? Pasti baca ada, Bang. Jai. Lu kawan sependeritaan sama gua yang namanya gua yang tua. Betul bang. Lu tahu sendiri. Ya. Ceritain sebabnya apa lu pukul gua. Begini bang. Iya. Maka saya pukul abang. Abang itu sendiri. Kita nama seorang juara. Begal, rampok, bunuh. Itu perbuatan kita bang. Iya terus. Di mana ada mayat bergeletak, itu perbuatan kita. Bagus. Di mana ada rusun kebakaran, mesusun kebakaran, itu perbuatan kita. Malam ini bang, rokok sebatang saya gak punya, kantong kosong harus isinya. Itu bisa bertukar pikiran sama abang. Bentangin terhadap abang. Bewok antara Pijai Ya. kawan daripada si Gajah Barong. Wok Pijai, Ya bang. gua tahu apa yang ada di isi dalam lu. Masalah duit, duit, duit. Lah itu bang. Buat apa kita golok hitam, baju kita warna hitam, rambut kita warna hitam. Orang di kalangan Jawara Tulugong sampai jembatan 2 sampai Tanjung Priok jembatan 5 tahu siapa kita. Nah, iya itu bang. Iya. Di daerah Tanjung Priok sampai jembatan 5, jembatan 2 Telugong, orang tahu siapa pasukan Gajah Barong. Nah, betul bang. Tenang masalah duit, gua pikir namanya lu yang muda daripada gua yang tua. Walaupun gue yang tua karena dukungan lo, karena yang namanya yang disebut kita jawara dari Telegong. Ya, iya bang, ya. Ok, Nah bang. sekarang begini, gua udah berapa tahun yang namanya di hutan, di lembah hutan kayu, lu samper gua membangkitkan semangat gua. Abang terus ini bang. Iya. Abang di dalam hutan. Iya. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Iya. Apalagi angin membanyak bang. Iya. Maka saya datang ke rumah abang. Nah sekarang begini Wok. Iya bang. Pijai, singkat bicara lu orang berdua. Datang daerah Telugong sampai jembatan 2. Iya. Tanjung Priok jembatan 5 kita punya kuasa. Nah. Orang tahu siapa kita. Betul. Lambat laun kita cari duit sebanyak mungkin. Cari duit. Daerah Telugong jembatan 2 sampai Tanjung Priok jembatan 5 kita punya kuasa. Di mana ada encim-encim. Iya. Nyinyi itu perbuatan kita. Orang kaya ambil duit. Kalau orang kaya kita ambil ada centeng kita bunuh mati. Bunuh mati. Lambat laun kita ke daerah Tanjung Priok Iya. cari duit sebanyak mungkin. Ayo gua iringi. Ayo bang. Gua Gajah Barong cari duit di Tanjung Priok. Aduh, rumah baru pada beres, baru istirahat. Ini di sini ngomong-ngomong, Bu. Salam kenal dari saya, Bu. Saya mau ngenalin diri. Saya di sini mah istrinya Bang Endang. Saya mah tadinya mah orang nggak punya, Bu. Suami saya mah sebenarnya orang alhamdulillah lah kecukupan sama keluarganya. Tapi suami saya mah kenapa milih saya juga nggak tahu. Padahal mah saya mah orang nggak punya di kampung. Dari keluarga juga keluarga nggak punya. Tapi kalau saya pikir-pikir, suami saya tuh ngelihat saya mungkin karena cinta kali ya Bu ya, Pak ya. Sampai sekarang tuh sama saya sayang. Sama saya tuh susahnya, senangnya sama-sama. Laki saya kerjaannya paling juga mungutin kayu, kuli-kuli ke sono kemari. Dia mau hidup susah sama saya, Pak, Bu. Alhamdulillah saya punya laki, udah ganteng, sayang sama saya. Saya juga di sini hidup alhamdulillah biarpun kekurangan, tapi saya bahagia. Saya juga nggak sendiri, saya punya anak. Anak saya baru masuk SD. Alhamdulillah anak saya juga cantik. Saya juga bahagia di sini. Lakinya sayang, anak saya cantik. Saya nggak sendiri di rumah. Hidup bahagia biarpun susah gak Bu. Ini ngomong-ngomong anak saya kemana ya? Putri, Neng. Putri. Ya, Mak. Sini, Neng. Ngapain aja di dalam? Ngapain di dalam terus? Atau mau main, Neng, tuh orang banyak. Nonton lenong apa, Neng? Pada duduk tuh kayak ibu-ibu tuh kayak bapak-bapak. Mau main gak punya temen, Mak. Atuh begini, Neng, biarpun kita hidup susah sama orang mau kudu gerece. Kudu banyak nanya. Hidup mah gak usah kita mandang kaya, Neng. Kalau engkong lu masih ada sama nenek lu, ya nggak bisa ngomong apa-apa, Mama. Sekarang begini, Neng. Biarpun hidup kita susah, biarpun hidup kita nggak punya, Neng kudu nerima, ya. Jangan ngelihat orang kayak gimana. Hidup kita kudu nerima karena bapak mencanin kayak gitu. Neng. Mas sebenarnya sayang sama Neng. Ma pengen bikin Neng bahagia, bikin Neng senang kayak anak-anak lain. Tapi maafin Ma ya, hidup Ma kayak begini. Hidup Ma pas-pasan. Bapak kerjanya cuma serabutan. Ibu cuma di rumah begini kerjaannya. Alias sekolah yang pinter ya Neng ya. Biar banggain orang tua, ngebanggain emak, ngebanggain bapak. Alia, Neng jangan sedih ya. Hidup kita kayak begini, alhamdulillah Neng. Yang penting hidup sehat, makan masih bisa ketemu sore pagi. Sekarang begini Neng, ini udah sore, ibu emaknya belum masak, belum punya lelau. Coba kita paranin bapak yuk. Bapak di kebun udah dapat kayu atau belum? Yuk Neng yuk. Iya. Hutan belantara ini menjadi saksi bahwa dahulu saya pernah berjumpa dengan istri saya yang bernama Dewi. Beberapa tahun saya belum pulang ke kampung halaman. Sebetulnya saya punya adik satu yang bernama Dedi. Saya mempunyai orang tua, tinggal satu juga, tinggal seorang perempuan. Tapi kalau saya dengar kabar berita bahwa orang tua saya sedang sakit-sakitan. Sebetulnya saya ini gimana ya, harus mengatakan terus terang, malu saya dengan bayangan saya sendiri. Bahwa saya berjumpa dengan istri saya, bercinta bahkan sekaligus berumah tangga. Sangat bahagia walaupun hidup pagi makan, sore tiada, sore makan, pagi tiada, itu nggak ada masalah buat saya. Saya punya orang tua, orang punya. Di Tanjung Priok orang tua saya tuan tanah. Hartanya di mana-mana. Toko emas 32 toko. Perusahaan orang tua saya ada 3. Tapi kenapa saya harus memilih miskin hidup saya? Padahal saya juga orang berpendidikan. Dahulu pernah saya diserahkan ini itu aset orang tua, bermobil mewah, uang saya banyak, tapi buat apa? Hidup saya huru hara, nggak karuan, selalu bermaksiat karena saya banyak uang. Ketika saya berjumpa dengan seorang istri saya yang bernama Dewi, tiba-tiba hati saya tenang, damai, tentram. Dia bisa menasihati saya, bisa mengasih arahan kepada saya untuk jalan yang terbaik masa depan. Saya punya satu orang anak bernama Alia Putri. Itu anak saya. Tapi belakangan ini kenapa saya selalu teringat kepada saya punya ibu di Tanjung Priok. Lah, cuma satu harapan saya hanya bisa berdoa kepada orang tua saya. Mudah-mudahan orang tua saya perempuan selalu sehat. Itu aja. Saya nggak memikirkan tentang hal harta benda dan hak orang tua saya. Yang penting saya walau bagaimanapun kasih nafkah lahir batin dengan hasil keringat saya sendiri, bukan hasil ini dan itu. Baiklah, sebentar lagi mau menghadapi pada maghrib. Lebih baik saya mau istirahat, saya mau tidur lah. Bang, bang, udah sore-sore tidur bang. Nih saya bawa kue nih bang. Iya bang. Kenapa ke hutan-hutan, Wi? Abang, Dewi mikirin abang, udah makan apa belum? Ngelihat abang, Alia kata Alia, ayo pengen ngelihat bapak katanya. Wi. Iya bang. Emang dari pagi juga abang belum makan, Wi. Iya ini bang. Mau cari kayu pohon masih pada basah semua, belum dapat, Bu. Jadi abang belum dapat kayu. Abang lagi istirahat. Ini saya bikinin kopi bang lah. Ayah. Seadanya aja tadi di rumah. Sekolah nih. Sekolah, alhamdulillah. Biar pinter ya neng ya. Biar punya masa depan neng ya. Tuh abang ngopi. Iya, terima kasih Wi. Iya seadanya ya bang lah. Saya di rumah yang ada tuh singkong saya rebus buat abang. Ini mah kopi lenong encer nih Wi. Udah bang, biarin namanya hidup susah mah bang. Mau encer emang enggak, yang penting mah kopi aja bang hitam. Dewi. Iya bang. Alhamdulillah lu datang bawa makanan kopi air ya. Iya bang. Lu sangat penyayang sama abang. Bang, namanya abang laki Dewi. Atau dari manapun Dewi sayang sama abang. Wi. Iya bang. Seharusnya lu jadi istri abang gak seperti ini Wi. Bang, apapun keadaan abang, Dewi tetap terima karena abang sayang sama Dewi. Dewi juga pun begitu sama abang. Seharusnya lu bahagia Wi. Ketika keluarga abang meridhoi dan merestui perkawinan kita. Bang, Ayah. Dewi tetap apa yang harus terjadi sama kita, Dewi? Iya bang. Maafin abang kalau sampai Nasib malah jadi begini. Serta anak abang. Nasib malah jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Tidak disangka ya punya diri. Nasib malah jadi begini. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Sekarang mah yang penting kita sama-sama bang. Keadaan kita kayak gimana? Kita harus sama-sama bang. Iya bang. Abang sangat terima kasih sama lu Dewi. Betapa mulianya hati lu. Layang-layang Lu terima apa adanya tentang terbang melayang. Iya bang. Padahal hidup lu kesusahan. Layang-layang terbang melayang. Harus bahagia. Jatuh di kongsi pertekudin saya tergambar wayang. Mungkin ini adalah Bapak Putri Dewi istri abang bangun. Wi. Iya bang. Abang sangat bahagia dan terima kasih Wi. Apalagi Dewi bang. Kenapa abang sampai menjatuhkan air mata di depan anak dan istri? Bahwa abang itu teringat kepada ibu di Tanjung Priok. Sebetulnya Wi, harus bagaimana ya? Karena perkawinan kita, perjodohan kita tidak setuju dengan orang tua abang dan juga adik abang. Lu tahu kan? Iya bang, abis mau bagaimana lagi bang? Sebenarnya saya juga nggak enak bang. Gara-gara begini kan abang jadi jauh sama keluarga, sama saudara, karena abang milih Dewi. Nggak apa-apa Wi, abang ikhlas, abang redha Wi. Abang senang, abang bangga Wi. Apalagi kita udah punya anak, kita harus memikirkan masa depan anak kita Wi. Iya bang. Agar dia menjadi tumpuan kita, menjadi harapan tulang punggung kita Wi. Amin bang. Sekarang Dewi. Iya bang. Abang mau minta izin. Abang mau kemana? Abang mau ke Tanjung Priok ya, temuin ibu. Abang mau ke rumah Kangen ibu. Abang sama ibu lu di rumah aja, nanti kalau ada respon abang kasih tahu ya. Oh, nanti iya, kita pasti berjumpa sama ibu ya. Iya bang. Neng, sama-sama sama ibu ya, sama emak di rumah ya. Ya, lu jaga emak ya, bye-bye ya. Udah makanan buat Iya. emak aja, lu aja bawa Iya. pulang dah. Iya Ya. udah bang. Udah silakan. Abang hati-hati ya, Iya. kalau berangkat ya bang ya. Iya Neng, hati-hati Neng ya. Bawa Udah, Neng. Abang mau langsung ke rumah ibu ya. Ya, luar biasa istri yang soleha, begitu mulia hatinya kepada saya. Ya, sekarang saya sudah minta izin kepada saya punya istri dan anak. Karena merasa rindu kangen saya mau pulang ke kampung halaman, ingin bertemu dengan orang tua saya yang sedang sakit-sakitan. Baiklah, ini hari saya mau berangkat. Iya, perkenalkan saya adalah yang bernama Dedi. Sebetulnya saya ini sedang dalam perjalanan dari daerah Tanjung Priok. Habis lihat usaha orang tua saya punya ruko 32. Dalam kehidupan sehari-hari, saya ini tinggal bersama saya seorang ibu. Saya mempunyai seorang kakak yaitu Bang Endang, tapi dia jauh dari saya sama keluarga. Dia sudah menikah dengan orang kampung. Coba kalau seandainya abang saya nurut apa kata saya, hidup enak. Tinggal nerusin usaha orang tua, rumah gedong, mobil ada. Itulah yang menjadi permasalahan pikiran saya, abang saya susah diatur. Di perapatan Tanjung Priok menjadi saksi bahwa si Dedi adalah seorang yang dikatakan adalah orang sukses. Punya usaha dari orang tua. Baik, ini hari sebelum menjelang malam, saya akan pulang menemui orang tua saya yang perempuan. Saya mau lapor bahwa orang tua saya usahanya sedang berjalan normal dan ada kemajuan sedikit. Baik, saya akan melakukan perjalanan menuju pulang. Mendengar berita kabar yang bahagia. Bonekanya gede ini kayak barongsai. Aduh. Celana anjing satu-satunya bolong. Aduh. Mohon dimaklum Bang ya. Perempuan belum jadi semua. Udah panjang. Hah? Aduh ngongkong Neng. Aduh nggak apa-apa. Ah. Hitung-hitung apa Bu? Saking enakan. Hitung-hitung sama jari ya Bang ya buat anak PKL nih. Neng ngongkong Bang. Aduh anak ayam gua kelihatan dah. Dulu. Tuh kan pentil tete gua jatuh kemana ini? Ya Allah pentil, ngeliat pentil nggak Po? Ya jatuh di mana sih? Ah nih dia nih. Aduh, takut hilang doang Pol sebelah. Kalau hilang mah dia mah, kalau ini suka numbuh pentil saya mah. Rame ya. Rame Bang. Assalamualaikum. Nah lihat no Bang, no kompak-kompak saya demen ngeliatnya yang nonton ya Allah. Kompak emang. Kompak orang mari mah Bang. Nggak kayak panjang pada PA no. Contoh orang sini Bang, contoh. Iya contoh tuh. No dulu empok-empok kita duduk satu duduk semua. Duduk satu duduk semua. Abang-abang kita no diri satu diri semua. Diri satu diri semua. Nih kalau lebas ini kalau kentut satu budal semua nih. Habis. Aduh. Pantat saya gatel amat ya. Lupa pakai pempes, Po. Udah kenal Po sama Neng? Belum. Belum kenal ya? Belum. Kenalan dulu boleh, Bang? Boleh. Emang siapa Bang namanya? Salam kenal, saya selingkuhannya Bapak Mandor Manan. Mana orangnya? Ada orangnya? Hah? Emang saya akuin saya selingkuh sama Bapak Mandor Manan. 3 kali emang pernah nikah muda sih saya mah Bang. Tapi bercerai, ini sekarang selingkuh sama Bapak Mandor Manan. Gurih tahu. Hah. 3 kali ketemuan Bang. Pertama ketemuan di Facebook. Kedua lari ke WA. Yang ketiga saya diperkosa. Ada nggak gitu-gitu amat sih? Aduh. Udah kenalan. Udah Bang. Emang ini Mpok jadi apa di mana? Saya. Jadi apa? Jadi bujang. Bajing. Bujang, bajing ngebuntutnya di depan. Bujang. Nah lihat tukang suling mulutnya ketap aja makan tai ayam kali mana. Kerja di rumah orang kaya, Masya Allah kerja jadi orang susah mulu. Kerja saya mah jadi ladang gila, Po. Alhamdulillah kerja jadi ladang gila gak. Bini sama anak di rumah udah gila semua sih. Iya. Kerja di sini saya nggak sendiri, Bang, berdua sama laki. Berdua? Iya, laki saya mah ganteng banget. Wah, ilok. Iya. Tapi nggak apa-apa laki ganteng juga, tapi nyakitin hati mulu. Kenapa, Po ya? Lah bagus itu. Saya mah jadi bini walaupun laki rajin kawin gak pernah nyumpahin laki. Bener Bang. Karena sumpah itu adalah salah satu doa pokoknya. Bener. Mending kalau kita sumpahin laki kita di mana-mana. Mati lu ketabrak mobil. Mending malaikat kalau nggak denger. Kalau malaikat denger, ya Allah apa mau dikata. Seumpamanya kita doain ya Allah. Laki kita mati lo ketabrak mobil. Malaikat denger. Laki mati, Masya Allah bini juga ikut susah pokoknya. Makanya saya mah jadi bini nggak pernah namanya nyumpahin laki. Selalu ngedoain laki walaupun model kayak gini juga. Saya mah rajin po sholat subuh, bener. Di setiap sholat saya baca doa, ya Allah. Baca doa-doanya begini po. Ija wakia tabarok ar-Rahman alaman Al-Quran. Sambil angkat tangan, ya Allah. Tolong laki saya di mana-mana lindungin. Kalau nggak ada lindung, muage boleh sih. Tapi laki mah yang di luaran makan jantung. Makan jantung po, jantung saya dicariin nggak kena, masa Allah tunggir saya digarot. Nafsu pet. Nih jam segini laki batang hidungnya belum nongol. Bini mah udah kecoprak baik, udah kayak orang gila. Emang mirip. Mana ya? Abang. Oi. Bang Bodrek. Apa sih? Laki saya po ganteng. Rajin ngentit po, tapi saya nggak bunting-bunting. Po lato-lato ini pengen betuk ya lato-latonya. Gila, kunyuk. Waduh, lihat bini kayak ngelihat setan. Bener, lihat bini kayak muka setan loh. Laki. Ya emang gua kena tipes. Pakai kain kok kayak orang mah. Salah kunyuk. Jih. Gua bilang PA dicangkok. Ini salah. Ini mati gua cekek lu. Itu lubangnya kemana? Nah. Ya Allah. Sini gua ajarin. Kudu bini aja yang ngajarin. Coba lu yang tahu gua. Oh iya benar. Mana ngajarin lu? Ngajarin gimana lu? Gatin. Garin lu, biar mati malaga lu. Lagian lu. Bang, tunggir neng sakit bang. Sampai ngebeletuk kayak gitu. Ini di mari kan saya emang ada dagingnya tunggir semua. Pakai sangkutin, malu sama orang sini lu. Aduh jatuh kain lu tuh. Bukan di situ pakunya, lebah mari kali ini. Jatuh lagi. Aduh. Ini gue pengen gue kurawat ini. Udah pakai. Gimana mau makainya lu? Ikat. Nih, gue ikat aja dah. Ikat. Malu gue ditonton orang banyak punya laki model kayak lu, ikat. Tinggal mukanya di tiang. Siapa yang salah sih, Pok? Iya, gua yang bego ya. Dicangkok ya. Taruh gara-gara kain kita main bacokan nih. Aduh. Potongannya kayak baju Citayam lo. Baju Citayam. Tahu lo? Si Jeje. Iya. Selamat. Yang percis ini anak ini kayaknya. Jalannya begitu tuh. Buset, itu mah yang torek. Ya rada nongtot sih. Orang apa yang contohin lo. Laki PA ya. Enakan PA makan di warteg nggak bayar. Mau apa lo? Bener emang, Pok. Orang PA makan di warteg nggak bayar. Bener. Balik-balikin lah kalau bini ngomong. Nggak dibalik mah angus. Saya cantik bang ya malam ini ya. Mana? Kayak boneka India ya. Buset. Hah? Potongan lo kayak banci lo. Tauan bini banci dikawinin lo. Gua juga dapet dari lu dari mana emang? Dari mana? Boleh dapet gua. Perebut sama lelaki dapetnya. Perebut sama lelaki udah ada itu mah. Perebut sama mandor. Udah ada. Sama juara. Udah ada. Lah habis sama siapa? Kemarin gua panjat pinang katanya lu digantung. 17 panjat pinang. Lah iya. Hadiahnya gua. Lah iya tau begitu kagak mau gua menang. Pantes amat panjat pinang abang-abang hadiahnya banci. Ketawa. Lelaki kalau ngomong mulutnya percis kayak kacang direbus. Lah bahasa torek. Gua kurang gimana bang jadi bini? Gua makanan di mana-mana. Sedikit asal lu nggak kebagian, yang penting perut gua kenyang. Bukannya sedikit-sedikit itu mah. Lah habis? Ya serakah lu. Serakah pokoknya. Serakah lu. Gua kurang gimana bang sama lu? Ngapa? Tete gua kecil sampai gua kompa masih ucok. Lah emang berdalam apa? Demi siapa? Demi kebahagiaan sang suami. Sang suami. Bibir setiap malam gua merah-merahin. Sampai gua pakai listrik bang. Listrik manion PA. Yang ini? Listrik. Kalau listrik? Listrik manion. Setrum gua. Udah pantas sih lu bibir lu monyong begitu. Cih, emang gua soang. Tidak kusangka lelaki yang selama ini kupuja-puja hatinya bagaikan musang berbulu entok. Domba. Emang domba doang punya bulu. Entok juga kemana-mana bawa domba. Udah gua masang domba. Ya udah gua pasang entok. Keluarnya? Monyet. Monyet. Lu monyet. Coba tuh bang tuh. Lelaki mah kalau udah kenyang sama bini, bini dimonyet-monyetin. Kenyang di mana gua? Kenyang gimana lu? Lelaki mah setelah kau menikmati tubuhku yang mulus ini. Lalu nggak nyadar apa? Pas salaman sama gua semen mulu tangan lu. Cih, jangan disebut itu mah sampingan bang. Sampingan ya? Tukang bang, saya mah tukang aduk semen emang. Lelaki mah modelnya begini, kalau udah kenyang sama bini, bini disia-siain. Siain. Gua pengen banget bang, gua kemana-mana diajak jalan-jalan. Alah, lu. Kemarin gua ajak kondangan lu kagak hilang. Hah? Lu kagak hilang gua ajak kondangan. Kenapa nggak hilangnya? Lah iya kagak gua kunci setang juga nggak hilang lu mah. Lah, emang gua motor legenda dikunci setang. Iya ya. Gua pengen banget bang diajak jalan-jalan ke mall. Buset mall. Bibir gua merah-merahin, pengen diajak di ke mall. Sekalinya diajak bukannya ke mall, Pak. Kemana? Tempat orang nyelawat. Ya kali. Sampai sono lu kenalin bini lu sama orang-orang. Iya, gua kenalin kurang apa coba? Pok, bang nih pengen lihat muka setan mah katanya. Lah emang. Nggak demen gua laki model lu lebas ini. Nggak demen ngapa lu? Laki ngasih duit sama bini seminggu paling gede juga gedenya 15.000. Cukup di mana nih bini belanja? Cukup bagi gua. Bagi lu cukup nih, bagi bini enggak, Bang. Kalau dikasih duit sama laki, lu beliin bumbu 12. Bumbu 12? Tahu lu bumbu 12? Yang modelnya gimana? Orang sini juga pada tahu bumbu 12 kayak gimana. Empok tahu kok bumbu 12. Tuh. Lalu nyai yang PA. Cabe 6 bawang 6. Lah iya. Itu micin sama galem larinya kemana? Gak tahu. Udah jangan bye-byein bini lebas ini. Marah saya. Marah. Lelaki mah kalau tidur nggak netek nggak pules bang. Jangan dibacain. Udah jangan bye-byein bini. Kalau emang lu udah nggak demen sama bini, Udah nggak senang sama bini, pulangin gua ke rumah orang tua gua. Jadi lu mau pulang? Pulang gua lepas ini buat apa? Laki nggak sayang lagi. Udah pulang sono lu. Jadi gua diusir sama laki. Gua usir sama gua, udah angkat kaki dari sini lu. Ketawa. Pok diusir sama laki. Gua pulang jangan pegang gua. Bang ojek 3 bang. Lah 2 lagi kemanain? Gua jual buat ongkos. Lebaci doyan ya. Udah lebas ini nih. Lihat pendukung gua banyak para wanita, no cakep-cakep empuk-empuk. Iya maksud lo apa ini? Pok, laki model kayak gini lawan nggak, Pok? Hah? Buat apa bini selalu dibawa diinjek-injek harga dirinya, Poknya? Lawan nggak? Gua lawan. Pendukung gua banyak no, abang-abang. Pendukung Mau gua apa juga lu, ayo? banyak, no, pendukung gua banyak empuk-empuk palanya pada dibungkus. Oh, dibungkus kerudungan kali ya? Kemarin lu pala gua dibungkus bukan pakai kerudungan. Lah iya. Saya dibungkus sama kantong semen, Pok, malah laki saya. Udah lepas ini gua nggak senang. Lu marah-marah. Ah, nggak senang gua, nggak senang. Tadi dulu dah. Topi lu baru. Yang ini? Iya. Iya dong, harganya mahal nih, 6. Oh, mahal 6? Iya. 60. Itu mah ada-ada di toko harganya segitu mah. 600 kali ya? Oh, itu mah kemahalan. 6 juta? Ini mah nemu, Bang. Sombong banget lu. Tuh saya pakai jam. Iya. Dulu tangan lu ada 6 itu. Tangan ada 6. Coba dah lu hitung dah. Empok-empok udah tahu tangan mah ada 5, Boy ya. Normal. Lu kan nggak bisa ngitung, coba lu hitung. Coba hitung dulu Bang ya, nggak percayaan dia mah jadi laki. Iya kan lu nggak bisa ngitung lu. 1. Iya. 2, 3, 4, 5. Tuh kunyuk tangan gua 5. Salah lu ngitungnya. Salah dari mananya sih? Coba lu kantongin. Hitungnya dikantongin. Coba lu kantongin. Kantongin po ya. Penasaran laki model begini. Mulai dihitung ya. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Berapa tuh? Berapa? Driji siapa sih nyelip di situ? Berapa itu? Coba lu hitung lagi. Kok ada 6 bang waktu di kantong? Penasaran. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, lo? Benar. Salah nggak gua? Kok jadi 6 sih di waktu di kantong? Coba lu hitung begini, tangan lu ada berapa? 5 bang. 5. Ih, penasaran. Ya buset. Lagi ya, lagi po ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kok banyak itu? Kok jadi 8 sih bang? Lalu ngitung gimana sih? Bang sini deh. Ngapa? Nggak disangka bang. Kebiji-bijinya dihitung. Aduh, ringsek dah gua dah. Dia yang ngitung gue yang pegel dah. Kenapa suruh ngitung sih? Kena ke biji-bijinya tuh. Aduh lagian lu ngapain hitung-hitung? Lu nyuruh-nyuruhin. Lah gua mah kan nginterin dulu lu mah. Udah lebas ini gua nggak senang jadi bini. Nggak senang apa lu? Selalu dijelek-jelekin di muka umum begitu banyaknya. Lu ngejelekin gua. Mau apa lu? Udah kalau begini caranya perempuan mah di atas mau di bawah mau. Buset, lu ngapain coba? Oh iya, jangan mau kalah malah laki ya. Mau Ye, tenang bang, jangan mau kalah sama bini bang. Mau lu maunya apa emang? Mau lu apa? Ya, udah kalau begini caranya kita berantem saja. Ayo lu mau ngajak berantem. Aduh boya. Dia pendukung gua no cakep-cakep. Pendukung gua tuh ganteng-ganteng lu. Makan jengkol. Giliran bini lu lihat ikunyuk. Ini dia mau ini. Sampai masuk semua. Ben. Ah, kita ngadu ya. Bang, mahkota Neng. Kembalikan kepalaku. Serem banget ini dia. Kembalikan kepalaku. Sampai pakai kantung plastik. Coba tuh. Ini. Bang, malu, Bang. Menangkan gua. Iya dah. Makanya lu. Bagaimana gak bini mah nggak boleh ngelawan sama lakinya? Boleh. Karena surga di telapak kaki laki, Bang. Itu kan udah berkeluarga lu. Heeh, tapi Sini. kemarin gua lihat kaki lu tai ayam mulu. Lah emang sengaja. Udah. Sini. Udah, gua mah. Begini amat sih makainya. Ah, Gua malu gua no. kayak Naruto. Eh, buset. Lo coba itu. Kenalin. Oh, mau kenalan? Siapa ini? Karom. Eh, buset. Aroma. Rombeng ini mah. Kayak kaleng bekas lu. Udah lepas ini, Bang. ah. Udah nih. Bang. Ngomong-ngomong udah kita bayar. Bayar. Iya, bayan. Dah. Dah. Bang, Ah, kan majikan kita tidur belum bangun ya. lah iya kan lagi sakit-sakitan lah emang. Kita hiburannya. Mau hiburan? Iya. Ayo tuh. Kita main di daerah mana ini? Ini Sungapan ya, Sungapan Bang ya? Iya, no orangnya no, aduh, no, no, abang kita no udah nukerin no. Oh, nukerin duit kali ya? Ah, no, sendalnya kali ketukeran. Apa selop? Heeh, no pompok kita no masya Allah. No, udah lelarian no. Oh, mau nyawer. Bawa pasir. Cih, emang gua kucing. Ayo, Bang. Minta lagunya dong. Ambil. Lagu Hidup di Bui. Heeh. Eh, buset. Dapat? Dapat? Iya, ayo. Dapat loh. Pok. Kerja di rumah orang kaya. Buat Bapak saya Selama-lamanya aja. jadi orang miskin. Buat Bapak Jali yang punya channel. Bersama 7 saudara. Hidup di bui Tarik. bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Apa daya iya. Iya. Terompet pagi kita Oh, Pak. bangun. Nasi jagung hoba hidup di bui pikiran bingung. Terima kasih Bunda. Apa daya badanku terkurung. Hoba. Tarik. 7 saudara. Terus Bapak RT Budi ya? Bapak RT Budi mana? Ada orangnya. Bapak mandor mana? Di penjara Tangerang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Asik. Karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Hoba! Asik. Nah lu lihat joget gua. Mantep bang. Tuh. Bapak jadi pembantu Susi. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Hoba! Apalagi penjara Tangerang. Masuk ke Bapak RT Budi. pulang tinggal tulang. Hoba. Karena kerja secara paksa. Bapak Teh Budi mana? Ada no. Ke sawah. Hoba! Hoba. Untuk Bapak RT Budi, terima kasih Pak. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Kawan mengalami badan hidup terasa mati. Jangan sampai Hoba bersama 7 saudara. Penjara Tangerang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Aduh. Aduh. Sampai kelibet gua. Iya. Aduh. Gini kerjanya. Aduh. Bangku coba tuh bangku. Aduh, majikan kita Aduh. lagi sumeng, Po. Ini mikirin besok Senenan kayaknya ini mah. Susi, la ilaha illallah, Lucy. Ambil bangkunya. La ilaha illallah, gua lagi sakit bangunan. La ilah. Astagfirullahaladzim. Otong. Susi, lu lagi pada senang-senang tauin majikan lu palanya lagi sakit. Gue mikirin anak gue sendang kenapa nggak pulang-pulang, ya Allah kenapa nggak sayang sama orang tua Susi. Gue punya anak cuma 2, yang satu si Endang, dia udah keluarga sama orang kampung. Si Dedi masih dalam penjaga sama gue. Ya Allah. Susi sayang gua Susi. Gua selama ini terima kasih lu sama laki lu udah mengurusin gua di rumah gua. Tahu sendiri Susi, saya nggak pulang-pulang kali inget sama orang tua. Bodrek, pijitin pala ibu. Kaki ibu sakit Susi. Ibu teringat sama anak. Kenapa ingat pulang sama ibu? Begini nada-nadanya. Badan hidup susah, rasanya mati. Susi pala ibu sakit Susi. Lola tidak, kalau tidak pemandar mana karena kunci. Susi, kalau tidak karena janji tidak bisa pemandar mana saya kesini. Susi udah bikin bubur belum buat ibu? Udah. Obat ibu udah dibeli belum? Kemarin habis dari dokter. Iya, puyer 16 kan? Ibu pengen sembuh. Iya, pengen sembuh. Ibu ntar juga sembuh, sabar aja, Bu. Iya, Penyakit Susi. mah. Iya. Ibu rindu, ibu kangen sama anak yang di kampung, dia ngikutin bininya. Dia nggak sama sekali pulang sama orang tuanya, nggak inget Enda. Udah Bu, jadi orang tua mah yang penting doain aja. Anak di mana-mana Bu. Iya Susi, ibu Nggak berdoa. usah banyak pikiran. Waalaikumsalam. Susi ada siapa di luar di depan? Dulu Bu ada tetamu. Ya. Ibu. Aku kencet. Endang, saudara. Lu kenapa baru pulang kepada ibu? Iya Bu. Maafin Endang Bu. Begini nasib. Kalau selama ini Endang banyak salah, banyak dosa sama ibu. Nasib rasanya. Maafin Endang Bu. Endang minta ampura sama orang tua Bu. Hidup rasanya mati. Endang juga selalu teringat kepada ibu. Tidak disangka jadi. Endang masih sayang sama ibu Bu. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi dan tergambar wayang. Sekali lagi Endang minta maaf, minta Siapa hampura. bilang Kalau tidak selama ini Endang banyak salah, banyak dosa sama orang tua Bu. Anak satu semata wayang. Selama ini Endang gak pernah turut apa yang Endang Asal sama ibu. kapas menjadi benang. Benang dikelun menjadi kain. Bu, Apa Dang? kenapa kepulangan Endang ibu sakit-sakitan? Endang ibu sangat kangen sama rindu sama lu Endang. Lu anakku ibu yang paling tua, kenapa lu gak mau inget sama orang tua yang di sini? Endang selalu teringat sama ibu Bu. Iya, Tang, ibu juga kangen sama lu. Ya Allah. Bu, Ya Allah. kenapa ini jadi begini Bu? Endang jauh sama ibu. Ibu juga kangen sama lu. Namanya anak dua yang paling pertama Endang namanya pengganti orang tua. Tapi kini lu jauh, lu ngikutin bini lu di kampung Endang. Ibu, Endang selalu teringat sama ibu. Endang masih adalah Layang-layang terbang melayang. Endang cuma mengharapkan doa dari Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi tergambar wayang. cari baik hatinya. Bu, Endang. Sekarang Endang udah pulang. Iya, Ibu toh. harus sembuh, Bu. Ya, Ibu harus sabar. Ibu sabar. Harapan Endang cuma doa dari orang tua, Bu. Bener toh. Iya, Bu. Endang. Yang sabar ya, Bu. Andai kata ibu nggak ada umur lu jauh. Ibu jangan mikirin begitu, Bu. Endang. Saya, Bu. Ibu pengen makan dari di Makan. Iya, Mang, ambil kue, Mang. Makanan apa ke, Mang? Ibu pengen makan, Mang. Gua udah kangen, udah Bu, lama nggak disuapin. Duduk di bawah aja, Bu, di ubin, Bu, di ubin, Bu, duduk. Cuma disuapin sama si Susi, makannya mana asin. Mana, Mang? Ada roti no di dalam, Susi ambilin. Ibu kangen, ingin disuapin. Ibu udah sama makan obat belum? Belum, ibu belum makan obat toh. Makan obat, Bu, biar sehat. Iya, mulut Ibu pahit. nggak usah mikirin Endang, mikirin penyakit ibu aja biar cepet sembuh, Bu. Ibu pahit makan. Ada airnya nggak, Mang? Pira masakan si Susi pahit, mulut ibu mana asin. Si Susi masaknya belum bener. Malumlah orang perempuan jadi-jadian. Bu, makan yang kenyang, Bu, ya. Iya, Endang, ibu pengen makan. Terima kasih Endang, ibu. Mang, Susi, obat ibu kemana? Ya, minum dulu, Bu, minum, Bu. Mang, itu bukan bodrek, Mang, atau mak, atau ibu bisa kelolotan itu, Susi. Atau gua sakit nggak mati minum bodrek mampus gua. Makan lagi, Bu, biar kenyang, biar sehat, Bu, ya. Makasih, Tong. Udah dang mulut gua pahit. Minum lagi, Bu. Ntar habis ini makan obat, Bu, ya. Biar sembuh, ya. Ibu nggak usah mikirin Endang. Iya, Tong. Ibu. Mikirin penyakit ibu aja biar cepat sembuh. Terima kasih ibu udah disuapin ataupun udah Iya, dikasih Bu. minum ya. Sekarang ibu tenang kan, Endang udah datang. Iya, ya. Tong. Hidup. Bu, cucu ibu si Alia nanyain ibu terus. Oh, gua juga. Pengen main kemari takut sama si Dedi. Takut dibentak, dimarahin. Nggak mungkin Endang namanya ponakan datang sampai dimarah-marahin. Dia juga sayang sama ponakan ataupun sama abang lu. Suaranya ada tamu. Siapa Susi di luar? Lihat Susi siapa no di luar. Susi. Siapa ya? Tadi siang. Coba Mang, lihat Mang di luar ada siapa Mang? Kayaknya ada orang gitu gua lihat. Bu, Gua lihat raut duduk lagi ke wajahnya atas, Bu. romannya mah abang gua. Susi, ini, taikin ke atas Susi. Mudah-mudahan ibu cepat sembuh. Ibu gimana keadaannya? Duduk, Bu. Bu, Dedi pulang, Bu. Ingat pulang, Bang. Deh, abang kangen rindu sama ibu. Wajar kalau seumpamanya abang pulang nemuin ibu rasa kangen rindu abang. Iya. Ngelihat keadaan ibu sedang sakit. Sekarang cuman kenapa lu tertawa, Dih? Bang, saya tahu kepulangan abang ada maunya nggak jauh pasti minjem duit. Deh, selama ini abang belum pernah pinjam duit sama ibu. Iya, makanya saya bilang sekarang abang lagi susah ingat baru sama orang tua pulang. Deh, Selama ini abang kemana, Bang? Abang datang ke rumah ke Tanjung Priok ini kangen rindu sama ibu. Wajar abang namanya darah dagingnya, titisan dari seorang ibu yang tercinta. Walaupun di mana-mana bertahun-tahun abang nggak pulang, tapi abang selalu teringat kepada orang tua. Di kenapa? Bang, jangan bicara manis di depan orang tua, Bang. Lu bicara Selama kasar. ini abang lupa diri sama keluarga sama ade, Bang. Deh. Coba kalau abang ingat sama apa yang diamanatin dari bapak sebelum meninggal, abang kalau nurut apa kata saya, ngurusin perusahaan bapak, toko bapak, nggak mungkin abang hidup seperti ini. Abang malah milih kawin sama orang kampung. Deh. Mungkin abang berjodoh dengan orang kampung, sekarang hidup abang juga menjadi orang susah. Mungkin udah perjalanan dan takdir nasib abang deh. Tapi lu nggak boleh bicara kasar sama abang. Walau Bang, kalau saudaranya benar diatur, saya hormati. Deh. Tapi kan abang selama ini apa? Berarti lu nggak bersyukur deh sama yang maha kuasa deh. Hidup harus kita nikmati, kita syukuri walaupun hidup dengan penuh kesusahan, penuh cobaan dan ujian deh. Bang, hidup enak, rumah gedong, tinggal nerusin usaha orang tua. Bang, Endang kawin sayang sama orang yang sederajat. Saya, Bu. Bu. Ya, Bu, kalau abangnya bener diaturnya mah enak, Bu. Endang sayang sama ibu. Endang sayang sama ibu. Tapi Dedi yang mulain sama Endang, Bu. Gimana harus Endang ngejawab, Bu? Abang malah milih bini daripada saudara sama keluarga sama emak, sama ibu. Deh. Saya, Bang. Ibu lagi sakit. Seharusnya kita bahagiain orang tua biar dia cepat sembuh, deh. Tapi kalau kita selalu bertengkar dari kecil sampai sekarang, deh. Bagaimana dengan penyakit ibu makin lama makin mendalam, deh. Lu harus sadar, deh. Orang tua kita lagi sakit, kenapa mesti ribut? Apa yang mesti diributin, deh? Abang, gua ya, nggak serakah. Harta orang tua, usaha orang tua gua serahin sama lu, deh. Kenapa lu selalu menghina gua, deh? Endang, udah toh. Asar pembicaraan lu sama gua, deh. Sekarang saya tanya sama abang. Kenapa? Gua pilih keluarga, pilih bini. Bini keluarga gua, orang tua keluarga gua, lu juga keluarga gua, deh. Ini anak gua pada ini prinsip, deh. Ini prinsip. Mungkin ini udah jalan gua, deh. Udah tak kodrat gua, deh, takdir gua, deh. Pisahin. Deh, walaupun bini ada bekasnya selagi gua kagak bener sama bini gua, tapi kalau gua masih bener tetap dia adalah. Pisahin. Gua sayang sama lu, disayang sama lu. Bu, maafin Endang, Bu. Maafin Endang, Bu. Abang tinggalin bini abang. Abang duit ada. Deh. Harta banyak. Abang tinggal milih perempuan yang deh, lo asal ucap kata deh dengan perkataan lidah lo yang tidak bertulang, deh. Gua harus meninggalkan istri gua. Sedangkan istri gua ada yatim piatu. Sedangkan gua sudah punya keturunan, deh. Lu bayangkan betapa mulianya, betapa luhurnya bini gua menjaga merawat gua karena gua walaupun hidup gua susah, deh. Tapi selama ini lu jangan salah paham. Lu tanya ibu, pernah gua pinjam duit, pernah gua minta duit, pernah gua. Deh, lu tanya orang tua masih hidup, deh. Deh, gua mohon kita damai. Kita jangan ada keributan supaya ibu cepat sembuh, deh. Dedi. Gua tanya. Hah? Gimana lu? Lu mau ngedukung siapa? Ngedukung si Enang apa ngedukung gua? Si Enang kawin sama orang susah. Hah? Lu mau ngikutin si Enang? Lu berdua mau ngikutin si Enang? Silakan ngikutin si Enang. Dede. Dede. Aduh, gimana abang harus ngomong sama lu, deh. Abang sudah berupaya. Deh, sekarang abang datang ke sini merasa rindu dan kangen sama ibu. Sekarang ibu udah mau makan obat, mau makan apapun yang disuapin sama abang. Abang karena abang darah dagingnya, deh. Sekarang tentang masalah abang berumah tangga dengan orang kampung, lu jangan mau tahu, deh. Sekarang selama ini apa pernah gua usik-usik lu lagi usaha dengan di atas usaha orang tua. Gua hidup terdampar, gua hidup keblangsak nih, gak pernah gua tutak-totok, gak pernah gua minta apa nih. Justru lu jangan deh, suatu saat deh, lu akan berbalik fakta deh. Dedi, lu akan berbalik fakta, suatu saat lu mungkin Susi. akan dapat balasannya deh. Atas penghinaan lu kecamkan mulut gua. Suatu saat lu akan cari gua di mana keberadaan gua. Gua yakin deh. Yakin gua dengan yang maha kuasa bahwa lu suatu saat pasti mencari gua. Lu pasti minta bantuan gua, Bu. Izin. Assalamualaikum, Bu. Ya ilahi Allah Muhammad Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Dedi, lu jangan mengucapkan seperti itu sama abang lu. Abang lu baru ngejenguk gua. Gua kangen sama abang lu, masa cici maki disuruh bercerai. La ilaha illallah. Susi, bagaimana penyakit gua mau baik, Susi? Ini anak gua lama-lama gua ajarin lu. Ajarin. Ngelawan jasa main tuaan lu. Ajarin bukan ajarin. Lu mau gua pecat? Dipecat mah jangan. Gua mau tinggal di mana? Saya nyari kerombongan lagi, jangan dipecat. Tidak. Gua lagi pusing. Gua lagi bingung. Tiba pulang saudara gua datang. Yang selama ini lupa diri sama keluarga sama adek. Udah gua lagi pusing. Jadi ya Allah, Susi. Cuman lu yang sayang sama gue si Dedi pada berantem. Untung aja lu awak lu gue mau kompak lah biar gemuk. Susi, sekarang begini ya, Susi. Kalau bukannya lu yang ngerawatin gua sama laki lu siapa lagi? Tahu sendiri si Dedi kalau wataknya keras dia pergi-pergian nggak ngeruin sama emaknya ya. Sekarang bini Susi. Gue pandiin, gue udah pengen salin, awak gue pada gatel. Ayo, ayo Susi lah, ilah. Langit sama bumi jauh rasanya. Elah mentang-mentang udah tua sama bini lupa namanya. Baba, ilok sama anak lupa namanya. Ya udah tua namanya juga udah pikun. Orang udah tua mah ngelindur. Udah juga ngaku belum. Oh gitu, Mbak. Oh iya. Cuma saya pikir bingung. Anak satu-satunya. Orang tua yang perempuan sudah tiada. Keluar ke dalam, ke kiri ke kanan, apa yang dia pikirkan? Saya juga nggak tahu yang namanya. Ah, baik. Ini hari saya akan didik kepada saya punya anak. Ribu-ribu anak manjangan, ribu-ribu anak manjangan, turun di sawah matokin padi. Ribu-ribu anak manjangan, sayang Pak RT Budi, turun di sawah matokin padi. 10.000 Pak RT Budi, dilarang jangan Bang Madi buah. 10.000 dilarang jangan Bang Madi buah. Kalau jodoh masa kemana bos buah? Jali-jali bos buah, ini lagunya. Jali-jali bos buah, ini lagunya Pak RT Budi. Saya menyanyi Bapak RT Iman apa maunya. Rasa cukup tiada kurang. Ini hari sebelum saya berangkat, panggil anak bagaimana baiknya. Neng Nurlena. Iya, anak Bapak. Bapak yang bontot. Iya, Bapak. Ada apa sih, Pak? Keluar, Neng. Ya, Pak. Ini begini. Bapak mau bertanya kepada lu orang. Kenapa, Pak? Selalu memurung di ini malam ataupun di hari apa juga. Kamu memurung selalu. Apa yang telah kamu inginkan? Pak, Lena memurung mulu, Pak. Pengen beli HP kayak orang-orang itu tuh, Pak. HP apa, sayang? HP Nonokia, Pak. Nonokia? Buset. Enggak aja. Nonokia mah mahal, Nong. Atau mahal kan Bapak banyak duit, Pak. Bapak ya, kerja. Bapak kan udah tua. Jangan Nonokia ya. Habis apa, Pak? Encek Sia. Encek Sia mah udah zaman dulu, Pak. Zaman sekarang kan Nokia, Pak. Iya. Kalau diturutin. Kalau enggak begini deh, Pak. Iya. Beliin HP BlackBerry deh, Pak. BlackBerry. BlackBerry mau gede, Nong. Atau enak-enak gede, Pak. HP Iya, jadi iya. kelihatan enak baca. Kan kalau kecil kan Bapak nggak bisa ngebaca. Kalau pagi dia ketutupan kalau BlackBerry mah. Atau biarin, Pak, ketutupan juga biar nggak kelihatan. Oh iya. Kalau diturutin ini anak. Takut ngambek. Iya kan, Lena kan anak bapak satu-satunya, Pak. Iya. Kan Lena lagi merenung, tinggal sama ibu. Jadi wajar aja lah kan Lena minta beliin. Barangkali ibu pengen beli motor memek. Hah? Motor memek. Emang ada, Pak? Ada zaman sekarang mah banyak, no. HP memek, Pak? Motor memek tuh yang pantatnya gede. Eh, bagaimana, Pak? Ada juga yang pantatnya gede sama yang nongeng. Oh, yang jalan begitu. Bum. Begitu. Itu mah bukan HP memek, Pak. Apa coba? Yang nonggeng. Iya. Bebek versi, Pak. Oh, bebek versi. Entok, itu mah bukan bebek versi, Nong. Ah, ngomong-ngomong begini, Nong, ya. Kenapa? Bapak kan lagi bingung. Yang disebut namanya jago tua. Diam di rumah juga bapak sudah kebingungan, merokok juga pengen putih, makan pengen enak, begitu pula kamu belanja juga nggak ada. Iya, pokoknya kapan beras sudah pada habis, Pak, di pendaringan. Oh. Udah pada kosong. Kamu diam di rumah ya? Lena diam di rumah? Iya. Sendiri, Pak? Sendiri nggak apa-apa, cuman awas tuh barang jangan sampai lepas daripada lu orang ya. Barang Lena mah nangkep terus, Pak, ada. Iya, nggak apa-apa. Selalu Ah, Neng. nempel. Bapak mau berangkat ini hari. Waspada jangan lagi pula arti kata orang lain. Kucing masuk kalau tanpa tahu bapak bahaya. Nggak apa-apa, Pak, kucing mah masuk paling dia nyolong pepesan. Oh iya. Ah, ya, Neng ya. Bapak jangan pergi, jangan lama-lama ya, Pak. Enggak, paling juga sebentar. Karena kesepian, Pak, nggak ada bapak. Pokoknya tenang, Neng. Kamu sudah besar. Belum ada jodohnya. Barangkali bapak di jalan punya kawan. Nah, kalau sampai ada dia bertanya sama bapak, bapak punya anak, punya masih gadis, ya iya masih single. Atau bagaimana mau dapat jodoh, Pak? Sama Ya. bapak mau keluar nggak boleh, suruhnya di dalam aja. Udah tenang, Neng ya, udah di rumah aja. Di rumah? Ya. Iya dah. Izinin bapak nih, Iya. biar supaya berhasil. Bapak hati-hati ya. Ya tenang, Nong. Jangan keluar kelirik soal kesini dia, Pak. Kalau saya pikir saya punya anak satu-satunya. Sayang sekali saya punya anak. Saya tinggal di rumah dia kagak mau. Saya ajak juga bukannya. Ah, baik ini hari saya sekarang berangkat. Tidak boleh lama di ini tempat. Iya, Mat Pelor yang tersebut belasan tahun bekerja di rumah Cek Aliong menjadi keamanan. Sebenarnya jadi keamanan enteng-enteng berat, Bang Oleh. Entengnya nerima gaji tiap bulan, beratnya kalau ada masalah nih bagian saya. Oh baik, ini hari belum saya tengok punya pekerjaan, mau pendapat bagian saya. Iya, cukup mengingatan si Mat Pelor kagak ada yang kurang baik ini hari tinggal di rumah tangga tengok pekerjaan. Alam. Orang tepi amat. Aja. Ah, wae mau kenalan sama orang sini aja. Wae punya nama Ente Kayo. Wae baru turun dari Tiongkok aja. Wae dari Tiongkok naik pesawat. Wae turun di Kecing di Kaleng aja. Halo, wae bingung. Wae punya anak dua ditinggal mati sama bini wae saya. Aduh. Wae mau ngecep rokok dulu ah. Bang wae mau ngecep rokok. Aja. Waduh. Belak wae kalau begini. Halo. Wae mau panggil, wae punya anak. Meli, aja. Ya papi. Aja. Ya kamu. Kenapa papi? Nggak tahu tuh papi. Wae pegel. Aja. Udah papi goyang aja papi. Wae, wae, wae. Aduh. Giliran wae keluar nggak mau pakai dayung sapan sialan. Iya papi. Salah ya papi ya. Aduh, wae pakang. Kenapa itu papi? Hah? Aduh. Meli, Ya papi. mana lo orang punya adik? Lagi di dalam papi. Lagi ngapain ya orang di dalam? Lagi nulis-nulis. Haya, papi bingung lu. Semua anak kagak ada yang butul. Apa papi? Butul. Butul mah yang kayak gimana ya papi? Sekarang begini. Iya pi. Kan lu orang nggak punya mami. Iya. Lu orang sekolah-sekolah harus butul-butul. Betul-betul papi, bukan butul-butul. Ayo butul begitu. Mana si Mean? Lu panggil si Mean. Mela. Si Haya. Mela. Bukan si Mean. Haya. Mela. Papi manggil. Haya. Lu kusu ama lu haya. Haya belajar lu orang dua biar pintar. Nanti kalau sekolah lu orang sudah pintar, lu orang kerja nanti di dadap. Haya. Kalau udah pinter bukan di dada papi. Gimana? Jadi dokter. Biar di dadap. Kalau di dada apa yang jadi mas, mari mas, gitu. Haya butuh, gitu. Butul. Betul papi. Itu baginya kata lu haya. Ya, papi mah pengennya kita yang mas, mari mas, gitu. Nggak apa-apa, yang penting kita orang cari duit. Haya. Cari duit yang bener aja papi. Cuman papi bingung. Kita orang punya pegawai, dia orang belum datang sudah 1 bulan. Haya. Waduh. Lubang-lubangnya kita orang punya pegawai. Pegawai, papi. Waduh. Halo, penyakit uang nyamuk. Haya. Wong Siten, wae ngasih assalamualaikum lu haya. Waalaikumsalam. Haya. Selamat siang gitu, selamat malam. Wae kebingungan lu orang assalamualaikum, wae orang Cina. Haya. Kan saya orang Islam, Cek. Wong Siten. Kan jawabnya Kamsia. Kamsia. Apa kek? Jawab kumisnya udah kayak ikan lele. Iya. Lah, bukan kayak ikan lele. Ya. Cek. Hah? Saya sampai. Iya, gua juga tahu lu baru nyampe. Ini kabarnya. Aman. Ini begini Bang Citeng. Bagaimana Cek? Weh, tunggu Abang Citeng baru datang. Iya. Bang Citeng ada apa? Sekarang ini. Saya kemarin sebulan kemarin saya sibuk lagi nggak bangun. Bangun rumah? Bukan. Apa? Ngebangun ono gubuk. Bah. Gubuk ayam. Tolong. Tolong, tolong, tolong. Weh, orang Cina nggak ngerti tolong. Ya, gara kumisnya kepanjangan dan ribet ngomong juga. Ini begini Bang Citeng. Bagaimana Cek? Weh, ini mau ulang tahun si Mela sama si Meli. Ah, ulang tahun. Mau ulang tahun yang ke-70. 70. 7 belak. 7 belak. 8 belak. 8 belak. 8 belak. Terus Cek mau ulang tahun kenapa mau belak? Ah. Cek mau ulang tahun. Ayo Om. Nggak apa-apa. Kenapa pengen berak? Yang penting mah jangan beraknya di seng aja gua mah. Yang ke-17. 7 belak. 8 belak. Hayya. Banyak amat berak-beraknya. Udah sekarang begini. Bagaimana Cek? Bang Ciceng jangan pengen ngopi di rumah, weh. Iya. Nanti ngopi di pasar. Ah. Bagaimana nih mau sekarang ngopi? Tapi Cek saya dari rumah belum ngopi. Oh, saya pengen iya. ngopi dulu. Iya. Bang Ciceng pengen ngopi sekarang. Betul Cek. Lu, ayo dari kopi. Hayya. Ayo kopi apa nih? Kumisnya. Pak Centeng. Ayo kalau mau ngopi mah kita jalan-jalan aja yuk ke pasar. Kita kan langsung ke pasar aja ngopi di pasar ya. Oke lah yuk. Mana Papi? Papi, Papi, Papi dari mana aja? Kita kan langsung ke pasar Papi. Kayaknya mau minta duit. Bagaimana? Udah, Cek kan ini pada mau ke pasar. Saya butuh. Udah saya ngopi di pasar aja. Oh, kan. ngopi di pasar. Iya. Iya. Aneng, ambil duit, ambil duit. Duit, Buat duit. gua lagi. Duit, duit, duit. No, yang di bawah. Iya. Duit, Dede, duit. Aduh, anak oi lucu-lucu. Duit aja lu. Kalau ngikutin papi gua mah belibet ngomongnya, soalnya kumisnya di depan. Gara-gara lain dia ngomong keringet. Aduh, Bang Ciceng. Saya Gue cek. pusing lu. Hayya. Duit banyak pusing. Mana si Merah? Kalau ngambil duit. lu, Merah. Merah. Hayya. Lama amat, ayo. Ambil duit lama duit. Iya, ayo. Udah Cek, Ayo. kita berangkat. Ayo, Ya. saya Ayo. kita berangkat Cek. Ayo Bang Ciceng. Jalan. Ayo mari. Ayo papi. Ya, baik ini hari saya dampingin majikan saya. Jalan-jalan ke pintu besi. Jalan-jalan ke pintu besi. Kalau beli ketupat manor-manan sayurnya basi. Di mana ada orang kaya? Bang Kobra. Lawan, amanah kita bunuh mati. Ayo kita melawan lagi. Jalan-jalan ke pintu besi. Ya kalau balik ke ketupat, mama bermana untuk saya. Kalau siapa itu memang bermana, Punya abang susah diatur. putih bersih. Gua jalan-jalan, ngilangin pikiran. Di mana gua punya kawan gua Anak datengin. siapa putih bersih. Udah, Sudah dilepas saya memandor-mandor, jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Masihlah banyak pemandor-mandor janda yang lain. Oi, kapal belayar bos buah pergi di Rembang. Kapal belayar pergi di Rembang, di Rembang bertukar uang. Umpama saya memang pemandor-mandor seperti kembang. Umpama saya seperti kembang, segar dipakai bos buah, layu dibuang. Cipirada, kenapa layu? Cipirada kenapa layu? Jambu hijau jatuh di tanah. Saya dipikir-pikir sampai terlalu. Saya dipikir sampai terlalu. Kalaulah jodoh baper tani, masa kemana? Aduh, kayaknya udah mau nyampe ini di tempat tujuan saya. Punya orang tua lagi kurang sehat, punya abang susah diatur, nenangin pikiran di mana-mana. Mending aja lah kalau di mana-mana mah. Baik, dikit lagi saya mau tujuan saya mau jalan. Dah. Dah, ke kiri cecurut, ke kanan leluwe. Apalagi nih orang nyelongcong megang-megang kantong saya. Bang, abang tuh nggak parkir. Saya nggak bawa motor bang, saya lagi nenangin pikiran, saya lagi jalan-jalan bang. Saya mohon numpang lewat bang ya. Saya mau numpang Banyak lewat bang. uangnya nih. Tadi bang dah. Aduh, kumah ketemu orang-orang jelek lagi. Ay, saya bang. Mau kemana lu? Saya mau ada tujuan bang tuh. Mau kemana? Itu ke toko itu saya ada yang mau saya mau beli bang. Oh, ada yang lu mau beli? Iya. daripada Lu saya nggak pusing. tahu perapatan Lugong sampai jembatan 2. Oh, saya tahu itu. Bang. Tanjung Priok. Gua yang punya kuasa. Ya, kan saya cuma numpang lewat bang. Kalau lu lewat di daerah Tanjung Priok ataupun jembatan 2, jembatan 5, Iya. Telugong. Orang siapa yang lewat urusan sama gua? Nah, emang abang pemerintah, saya kudu bayar pajak. Saya juga sama bang orang Tanjung Priok bang, saya punya perusahaan, saya punya toko. Iya. Lu kan setiap jalan, Iya. Malam-malam begini berarti lu duit lu banyak. Iya, so. Hah? Lihat aja bang dari tampilan saya. Bang. Kalau abang emang abang nggak punya duit, saya ada duit 2.000 Dia bilang untuk kosong. parkiran motor. Biar saya nggak bawa motor Dia juga bilang bang. kosong kalau duitnya. Dia punya di 2.000, dianggap lu parkiran motor. Makanya Raja Langit lah tanya dia. Wah, ini kalau bapak ini kita habisin aja. Udah bang, saya nggak mau. Udah lebih baik lu serahin uang di dampal tangan gua, Tong. Apa Kalau saya lu mau pengen serahin, hidup. Bang? 2.000 ya, 2.000. Hah? 2.000 ada. Nggak mau gua duit 2.000. Buat apa duit 2.000? Terus abang mau berapa? Hah? Mau berapa duit? 5, 5, 5, 5. 5 kali berapa? 25. Hah? 25 juta. Buset, gua nyari duit siang malam keringat lender sampai ke ubun-ubun. Minta duit sama saya 25 juta. Mencari bang kalau pengen punya duit. Hei, lu jangan usah gua mencari. Ini setiap pasar itu lingkungan gua. Siapapun mangsa datang itu buat bang gua. Termasuk saya. Kalau saya lewat. Ah, agak bisa. Serahin di dampal tangan gua. Lu serahin selamat, nggak serahin jiwa lu melayang. Gampang bang, duit saya serahin sama abang begitu aja. Udah bang, saya mau lewat bang, saya nggak mau nyusul sama abang. Serahin. Nggak bakal bang. Benar-benar. Oh. Waduh. Jadi abang mau punya masalah sama saya. Saya lewat, saya kudu bayar 25 juta. Bang, si Dedi nggak gampang abang jatuhin. maju, ayo maju. Terima kasih Pak RT Budi dari Walungan. Terima kasih Pak RT Budi. Mana RW Amit, Bapak Ruslan. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Mana RW Amit, Bapak Ruslan. Iya. Batara Kala, awas ya. Awas. Hati-hati. Mana Bapak Ruslan, Pere Amit. Maju, ayo maju, ayo maju. Maju. RW Untung, mana RW Untung? RW Untung mana RW Untung, ayo. Pak Ruslan maju. RW Amit maju. Ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo, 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 ayo. Maju. Awas, awas dong. Hati-hati, awas. Waspada. Waspada Astra Jingga. Ayo, ayo. Mana Bapak Ruslan? Siapa saja yang mau minat harus maju. Maju. Mana Bapak Ruslan? Ayo maju Bapak Ruslan. Ayo. Hei, waspada ya. Sing hati-hati, jangan lengah. Aduh Batara Kala, kagak sanggup, kagak sanggup lawan Astra Giga. Wah, waya, waya. Mana Bapak Ruslan? Ayo maju Bapak Ruslan. Siapa aja, siapa aja. Siapa saja ayo maju, maju ayo maju. Awas sepak terjang, awas. Waduh, waduh. Apa darah itu ada. Iya. Mana anak buahnya PKLB Pak Haji Bewok, ayo maju, jangan malu-malu, ayo maju, ayo maju, maju, ayo maju. Waspada main senjata tajam, hati-hati, hati-hati, hati-hati dah. Oh iya, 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 iya. Awas, waduh, waduh, waduh. Kakak sanggup, kakak sanggup. Melawan Arjuna, kakak sanggup. Kakak sanggup, kakak sanggup. Aduh, bahaya, bahaya. Ini hari keluarga besar tahu tujuan kamu. Hei anak muda, mundur lebih. Gua bikin golok terbang ini hari. Tujuh saudara, pandang golok kumpul. Ayo, buktiin golok lu. Sungapan tahu tujuh saudara kayak apa? Silakan bukti. Kalau golok lo muncul obat tajam. Keluarga besar Seibul Hajat tahu siapa tujuh saudara. Ayo. Awas, hati-hati, waspada, awas. Saudara Golok Bundul. Lu tahu Mandor Sari di Barung Pusaka Pekayon? Lu tahu kan? Pohon cucu, pohon cucu. Awas. 1, 2, 3. Minggir. Tom, mau diapain lu orang? Silakan. Hey. Biarin gue yang menghadang kepada ini orang. Hai, Bung. Perlunya apa sampai menghina kepada seorang pemuda? Saya sudah katakan, yang disebut jago tua hidup sudah kepalang tanggung, dekat ke depan, jauh ke belakang. Bung. Saudara, mundur. Iya. Jangan campuri urusan Gajah Barong punya urusan. Saya tahu Gajah Barong. Iya. Tapi sebaliknya, untuk apa sampai membunuh kepada seorang itu? Saudara. Iya. Kenapa lu cegal gua punya urusan? Kenapa gua nggak punya urusan sama lu? Siapa bilang nggak punya urusan? Gua katakan sudah begini adalah urusan gua. Iya. Gua adalah seorang pembela. Siapa lagi yang untuk membela kepada seorang? Oh, lu. Oh, ini anak pahlawan. Sampai tegala kita punya perbuatan. Oh, lu tanya, lu gedor kalau perlu, bunuh kalau perlu. Hei, gua bilang lu jangan ikut campur urusan gua. Lebih baik lu mundur 12 pala jauhnya. Awas, lu jangan meleng. Nih anak merunda, pulang pagi tidur di rumah janda. Bicara sama si Johari jangan bercanda, gua pepes jadikan kita. Hei, iya. Golok, gua golok cuma sepotong perak sepotong emas. Betul. Lu di depan gua jangan tuh ganas pecincang seperti nanas. Bisa jadi. Kalau gua si utak kugal, dapatnya juga di Ciagal. Lu ngomong jangan bikin pegel, gua cacak lu seperti angel. Oh, gua juga punya golok. Basi jinjat tila sudah gugur panjang pendek 12. Iya, gua tahu. Lu di depan gua nggak usah ulah-ulah, gua tebok di pantat nonton. Maksud lu, buat gua potong. Hati-hati Pak, sebab dia orang ganas Pak. Cucu Fir'aun takut ke golok mah itu. Udah lo, cucu Fir'aun lo waktu lahirnya nggak diajarin, gue tahu lo orang gila lo. Apa yang kau rasakan Raja Langit? Nyabut golok ya. Udah, tenang, gue balas dendam lo. Saudara, mundur kalau melihat matahari terbenam besok. Pulang aja. Oh, gua pulang. Iya. Kalau gua pulang nggak bawa hasil pantang buat apa, rambut gua gondrong, golok gua tanduk warnanya itu. Jadi cuma hanya takut sama rambut gondrong. Iya. Gua nggak pandang rambut gondrong, nggak pandang tato yang begitu megah. Saudara. Iya. Gua bilang ini hari mukul tong-tong kayak cermek jalan ke Gunung Jati. Tong-tong orang Sungapan rame-rame nih yang begini, gua bunuh mati. Lu main-main sama Gajah Barong. Boleh pendapat lu keluarin ini hari. Jangan balik lagi. Langsung ke sana. Pak, sebelumnya saya ucapin banyak terima kasih. Iya. Mungkin saya akan dibunuh sama orang itu bertiga. Pak, kalau boleh saya bertanya, Bapak ada di perjalanan ini, Bapak mau ada tujuan kemana, Pak? Oh, pulang ke Marunda. Iya. Betul, Pak. Iya. Saya juga lagi. Biarin Pak, orang gila jangan segera heroin. Saya asal dari Tanjung Priok. Saya mau balik mundur juga, saya jauh. Ini hari udah makin lama, makin larut malam. Bapak dari Marunda. Apakah boleh saya bareng sama Bapak pulang? Atau kalau boleh izin saya ingin mampir silaturahmi. Saya Pak. Saya Dedi Pak. Betul. Saya dari Tanjung Priok Pak. Betul. Saya masih punya orang tua perempuan. Iya. Belum, saya masih bujangan. Oh, saya diajak pulang sama Bapak silaturahmi. Dengan senang hati Pak, saya akan mau. Ah, sama saya juga Pak, orang nggak punya. Ayo Pak, terima kasih banyak. Aduh. Kenapa? Jai. Pijai. Bang, hari ini dan dana mau kamu bang. Sekarang dagang. Mana gua belum bayar yayasan gua, bini gua. Mana Kenapa? Yang takut dagang. Ngerampok gagal. Iya, besok bayar yayasan bini saya. 4 juta. Nambah. Tolong. Lu. Udah, dia ribut. Jai. Jai, jangan ribut. Udah. Ngerampok itu biasa kita suwe mah. Jai. Iya bang. Bewok. Ini suwe kita. Iya bang, apa bang? Jangan lagi ditolong deh lu. Han. Hantu. Wok. Wok. Hantu. Wok. Masalah gagal merampok itu hal yang biasa buat kita. Masalah kebiasaan kita, makanya kalau ngerampok lihat jam berapa, hari apa. Orang bajai kalau lu mau cari duit lihat petang-petang. Lihat-lihat. Ya bang, kalau begini kita kagak berhasil, bagaimana bang? Nah, sekarang begini, jangan lengah, kita terus cari duit sebanyak mungkin. Ya, ini hari, ayo berangkat. Baik Gajah Barong nggak lengah cari uang sebanyak mungkin. Pak. Hampir pagi ngebelain anak muda ribut. Udah sampai rumahnya Pak? Ini udah sampai tong. Waduh, suasananya ini adem ini pegunungan ya. Oh iya, tempat Bapak tinggal enak. Sama siapa di rumah kalau boleh saya tahu? Di sini cuma hanya anak Satu. Oh, sudah berkeluarga anaknya Pak? Betul. Apa sudah beristri? Apa bersuami? Belum, Berkeluarga? Oh, belum. Dia masih gadis. Belum. Istri Bapak kemana? Istri Bapak udah meninggal. Oh, pada berarti tahun terbalik yang sama saya. Kalau saya bapak saya meninggal, ibu saya masih ada Pak. Ini ngomong-ngomong, ada orang nggak nih? Ah, nanti dipanggil Iya, ya. saya nunggu di luar Pak. Neng. Sini sayang. Ini kebetulan. Kita beruntung Di sekali. Tanjung Priuk mah nggak nemu suasana pegunungan. Soal bapak nggak dapat duit tapi beruntung. Enggak, soal duit mah gampang, ntar belakangan. Ini bapak mau bicara sama kamu. Kamu kan sudah besar. Besar makan dan besar pakainya. Begitu pula kamu nggak punya suami. Kalau seandainya ada jodoh, orang yang masih bujangan, bagaimana mau nerima atau tidak? Oh iya, itu anak bapak yang paling bagus. Ah, ini begini, Neng. Neng, kamu diam di sini. Bapak mau ke dalam dulu sebentar, mau istirahat, pengen minum, ini merasa haus ya. Kalau seandainya dia datang kemari, terima aja. Ya. Nih, ngertiin ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Neng, Bang. anaknya bapak ya? Iya. Iya, tadi saya nggak disuruh ke dalam, bapak udah buru-buru ke belakang aja. Atau kenapa abang nggak mau ke dalam sih Ya Bang? saya mah kan namanya tamu, kalau disuruh masuk saya masuk, akhirnya bapak ke dalam, saya nyelonong ke dalam. Lagian bapak nggak peka ya abang nggak mau masuk. Iya, Neng, apa benar tadi yang saya tanya ke bapak bahwa Neng belum bersuami? Belum Bang. Boro-boro suami pacar aja saya belum punya. Iya, Bang. Neng. Kebetulan abang juga masih bujangan. Abang masih bujangan? Iya. Nggak punya suami? Saya belum beristri. Bener nih. Serius. Justru saya tadi juga banyak terima kasih udah ditolongin sama bapak Neng. Iya Bang. Memang selama ini saya ada sih keinginan untuk mencari seorang istri agar bisa ngurusin hidup saya, bisa masakin saya. Gitu. Kenapa sih abang nggak mau cari istri? Ya Kan karena mungkin memang belum dapat jodohnya kali. Lihat dari tampang abang tuh orang kaya, orang punya pasti kan banyak gadis yang mau sama Iya. abang. Tapi Neng, mohon maaf kalau abang terlalu lancang untuk mengatakan apa yang abang rasakan saat ini. Jujur pertama kali saya ngeliat Neng dari jauhan, abang ada rasa sayang, rasa suka sama Neng. Abang suka sama saya? Iya. Ngomong-ngomong kalau boleh tahu nama Neng siapa? Oh nama saya Nurlena Bang. Nurlena. Sesuai namanya, Nur adalah cahaya, Lena adalah, ya kalau nggak salah seperti itu letter Lena. Bang. Iya. Apa abang nggak malu mau sama saya? Sedangkan saya orang nggak punya Bang. Hidup sebatang kara, rumah saya aja kalau dibakar nggak ada abunya Bang. Masalah jodoh maut rezeki itu tidak saya pikirkan. Tapi apa yang saya rasakan di dalam hati saya, masalah harta abang nggak mikirin karena Kalau abang suka sama saya, nanti apa kata orang? Si Dedi orang terpandang, orang kaya, kenapa mau sama itu hak orang nggak saya. punya? Saya suka sama siapa, saya pengen berjodoh sama siapa, nggak ada yang bisa ngatur saya. Gimana ya Bang? Saya juga bingung. Apakah Neng Nurlena sudi untuk menerima abang? Saya sih mau nerima abang, emang sebenarnya Iya. saya juga suka sama abang. Nah tapi umpamanya seandainya kita sama-sama suka, bapak juga harus tahu. Bapak? Iyalah. Tapi Bang ngomong-ngomong. Jadi nggak mau ada tersembunyi. Nyanyi dulu ya. Hah? Nyanyi. Nyanyi. Bang, pria pemuda idaman. Ya udah kalau emang Neng mau menghibur Abang mah. mau kan dinyanyiin? Ya mau aja sih. Ya tanda perkenalan kita lah Iya. Bang. Tapi ntar abang sambil lihat-lihat lah, takut bapak ngintip. Ah? Sambil lihat-lihat ke belakang. Bapak sama kalau udah tidur susah Bang. Tuh lagi habis capek. Tapi bapak ngomong-ngomong hebat juga ya bisa nolongin abang. Penuh kasih dan Abang jadi pengen terbang saiki nggak punya sayap. Terbang kemana? Iya, untungnya sayapnya nggak ada jadi nggak Kalau jadi abang terbang, Lena ikut ya sama abang. Iya, nanti aja cuma. Neng. Ya. Ngomong-ngomong bapak marah nggak ya kalau bapak tahu ya bahwa kita ini enggak lah Pak, Bang nggak marah. Hubungan. Kan bapak pengennya anaknya punya jodoh daripada saya di dalam iya, aja dikirim sama saya bapak. Saya juga seperti itu Neng. Bapak ngomong-ngomong udah mendusin belum ya? Pasti bapak udah bangun dari tadi sih Bang lama. Itu, Romana ya. Neng nggak punya adik atau kakak? Enggak Bang, saya cuma hidup sebatang kara, hidup sendiri Bang. Udah nanti Neng kalau berjodoh sama abang, jangan tinggal di mari, tinggal di rumah abang. Saya masih punya ibu. Abang masih punya ibu? Iya, saya punya abang. Abang saya udah berjodoh. Sama posisinya sama Neng. Tapi kalau udah ini, abang mau tinggal di sini kan rumah saya. Jangan lagi tinggal di mari, abang tinggal di jalanan, abang rela lebih Neng Nurlena. Kegiling atuh Bang tinggal di jalanan mah. Iya, maksudnya tidur di pinggir jalan. Oh gitu. Tuh kan bapak tuh, aduh. Iya Pak. Saya jadi ngegeter kalau melihat bapak. Udah Pak. Iya. Neng. Iya bapak mau doain anak yang terbaik. Neng. Ya. Biar abang ngejelasin sama bapak terus ya, terangnya. Silakan. Saya nggak mau ada sembunyi-sembunyi. Pak. Iya. Mohon maaf. Nggak apa-apa. Saya sudah mengutarakan apa yang saya rasakan di dalam hati saya bahwa saya sama anak bapak Neng Nurlena silakan aja. Sudah berkomitmen, kami saling menyukai dan mencintai dan saya juga ada tujuan untuk niat ke jenjang untuk keseriusan dan menikah sama anak abah bapak. Apa jadi kamu bapak orang ini setuju sama anak saya? Iya, saya banyak terima kasih. Dan tadi juga saya udah cerita sama Neng Nurlena bahwa saya masih punya keluarga, ibu sama abang saya. Cuma saya mau tanya. Saya Pak. Apakah masih punya orang tua? Masih punya, ibu tinggal sebelah. Kalau bapak? Bapak udah almarhum. Anggap aja saya ini orang tua kamu ya. Nah, itu nggak juga usah sungkan. Itu emang harapan. Jangan khawatir, makan atau tidak, bapak bersedia sama kamu. Jadi bapak merestui untuk saya berjodoh atau menjalin hubungan jadi sama. Jadi sudah sukses mengobrolnya, Neng. Pak. Bagaimana? Setuju? Oh iya. Pak. Bapak sangat senang sekali. Bapak merasa bangga. Iya. Sekarang kan begini, saya udah saling menjalin hubungan sama Neng Nurlena. Betul. Sekarang saya mau pamit sama bapak. Ya. Saya mau lapor sama orang tua. Betul. Emang selama ini saya sama abang tinggal jauh, abang saya udah nikah sama orang kampung juga. Itu yang saya harapkan. Iya. Karena berjodoh itu nggak bisa hanya kamu aja sendiri. Betul. Kalau masih ada orang tua, keluarga, saudara, ajak kemari. Nah, itu. Nanti bapak jangan terkejut ataupun jangan merasa kaget kalau saya datang sama keluarga, sama abang saya. Betul. Udahlah saya malu-malu, saya punya abang saya dulu menghina abang saya. Tapi ini mah saya benar-benar sayang sama Neng Nurlena. Saya mohon pamit Pak ya. Oh, iya. Saya mau lapor sama saya punya orang tua bahwa saya aja. ini saling mencintai untuk serius ya. Hati-hati di jalan. Tunggu abang ya. Jaga rasa, jaga perasaan, jangan berpaling sama abang ya. Cuma Neng Nurlena ada di hati abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng? Iya Pak. Sebaiknya begini. Tadi yang dikatakan beruntung sama bapak. Soal uang belakangan. Kalau nggak ada sababnya. Betul, ini Pak. Jodoh kamu dan rezeki bapak juga. Iya Pak ya. Nah mungkin ini ini jodoh Lena kali Pak. Nah, jodoh Lena yang terbaik. Sebaiknya kita tunggu saja hari perkawinan. Iya, iya Pak. Dalam. Ayo. Apa salahnya kita cari bangsa? Budi. Ini hari kesempatan kita hanya mencari uang. Jatuh di lumpur, Komandan Acang. Kalau Surabaya berupa-rupa. Kita cari duit sebanyak-banyaknya. Kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Ani-ani bukannya wajah buat memotong padi di gunung. Cewek cakep. Ayo. Ya kalau saya nyanyi Bapak hajat bukan sengaja. Saya nyanyi bukan sengaja buat menghibur hati yang bingung. Aduh, ranjang besi papan diukir. Kalau motong padi sama ratanya. Kalau berjanji memang mas tuan rumah, jangan suka mungkin. Kalau berjanji janganlah mungkin, tidaklah jadi apa rasanya. Yai, ada apa Yai? Orang lewat, pasti mau diikutin. Ayo. Aduh, saya macul-macul kemana? Kalau saya macul pinggir sekali, tinggi sekali. Saya nyusul memang pemandor acang, nyusul kemana? Saya nyusul kemana Ibu Marni? Nyusul kampung Melayu, jauh sekali. Aduh, asal kapan menjadi benang. Kalau sudah benang, kenapa menjadi kain? Sudah dilepas sayang, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Haya, Bang Citeng. Ini bisa walawe Bang Citeng. Ada orang tiga Bang Citeng. Udah, kalau ada yang ngejar itu urusan saya. Itu dia orang pasti orang jahat. Orang jahat. Hanya butuh. Biar saya yang ngadepin. Hanya butuh. Sekarang Jack mau ke pasar. Betul Bang Citeng. Kan tadi saya belum ngopi, saya mau ngopi dulu. Ya. Bang Citeng mau ngopi. Bang Citeng. Bang Citeng jangan lama-lama we takut orang jahat. Ayo, Meli, ayo. Kalau ini orang jahat, dia orang mau ambil kita punya duit. Wah, ayo, ayo. Ayo belanja. Ayo. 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 Waduh. Hah. Hai. Hah. Hai sayang. Hah. Aku cinta padamu sayang. Cinta. Oh, ah. Ah? Ini Allah. Cek. Ah. Cek nong, cek nong, Cek siapa namanya? Hayang ngai. Ngai apa sih ngai? Hayang. Jawab. Nah, siapa namanya Cek? Hai. Ha. Hayang wacahku Tenang. sama kolok. Hayang. Cek, siapa namanya? Nama ngai. Lu tanya ngai. Saya mau tanya sama di situ. Siapa? Ngai Cek Kayong. Oh, empe ayong Cek Katong. Oh, Cek Kayong. Butul, Cek. butul. Siapa yang butul? Dia yang butul. Hah? Cek. Hah? Cek Kayong. Hah? Malam-malam ini mau kemana? Woi mau pergi pasar. Woi mau. Hah? Mau pergi pasar. Hai, ha. Pasar. Ya. Oh, mau pergi ke pasar. Pas. Wawalu iwe. Hai, hai, ya. Cek, setiap orang ke pasar pasti bawa duit. Cek, tren cek duit digampal tangan gua. Lu tren selamat, nggak tren tiga lu melayang dapet. Hai, ya. Apa Jangan ya? ganggu oe mau pergi ke pasar. Jangan sekali-kali lo orang mau ambil oe punya duit. Hai, ya. Cek, ini wilayah gua, ini kekuasaan gua. Siapa siapa berkelebat membawa uang itu bagian gua. Serain. Ah. Ah. Apa? Hahaha. Mabok. Ah. Apa? Bangun, Cek. Ah. Bangun. Hai, ya. Mau diserain nggak? Hai, ya. Wataku. Apa? Kenapa aku? Watahu. Hai, ya. Ah, tahu. Mau serain nggak uang? Ayo, seksa anak-anak. Mau serain nggak? Ayo. Tidak lo. Oh tidak. Hai, ya. Ayo, ayo. Teriak, teriak sekuat-kuatnya, hah? Kenapa? Oh, ayo, biar tahu siapa kita. Ayo terus, Wok. Biar tahu siapa kita, Wok. Bejai, ayo. Nasib malang jadi begini. Oh, Nasib kita lakukan apa yang kita perbuat karena kita punya wilayah. Badan hidup rasanya mati. Teriak, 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 teriak sekuat-kuatnya. Ayo anak-anak, seksa dia sekuat-kuatnya. Lu serahkan uang lu kalau mau selamat. Sekuat-kuatnya di Sugapan kagak ada yang nolongin lu. Nasib malang jadi begini. Tidak disangka saya punya diri. Air sekuat-kuatnya. Siapa yang nolongin? Siapa bilang Lu serahkan apa yang ada di diri lu. Ampun, jangan bang, malam terbayang-bayang. Nasib malam saya, aduh nona. Ya nasib malam jadi begini. Ah, ayah. Aduh. Inilah Bang Citeng. Waduh. Jai, Jai. Ini giliran lu. Lu tanya Jai. Tanya. Bang Nih, baju Citeng. hitam kemana nih celana hitam? Oh, sudah Hoi, hoi, hoi. Remjan. Ada orang jahat. Ganggu gua punya urusan. Siapa itu? Hah? Diapain? Lu oli wawa sama orang jahat. Duit dibawa. Tukang tahu bulat, tukang tahu bulat. Oh, dirampok. Tukang tahu bulat. Tenang tuan ya. Tanggung jawab. Tuan di belakangnya. Anak muda. Ngomong apa lu? Anak muda. Ah, Anak muda. anak kubah. Oh, anak muda. Aku anak muda. Anak kuda. Ah. Mana anak kuda lu? Nama lu? Anak muda kan? Gua Mat Pelor. Oh, nama lu Mat Pelor. Tenteng keamanan dari tuan. Oh, keamanannya. Nyemplung. Belum. Gua taunya nih tikus-tikus got nih. Lu bertiga. Lu tahu lu? Sekarang begini bang. Ya. Ada masalah apa sama majikan saya? Oh, sampai abang siksa. Itu majikan lu. Betul. Lah gua siksa. Lah, dia bawa duit. Bawa duit? Ya. Biarin nggak paham juga, gua pahamin aja lah, ribet ngomongnya. Belum tahu gua. Belum. Di mana pasar? Di mana? Di mana warung? Gua mulu gua. Emang bang bosannya. Bang. Udah sekarang begini balikin duit majikan saya. Oh, nggak bisa. Majikan saya mau belanja. Urusan belanja kena. Lo anak gua pukul. Pantang bang saya, pantang saya bang. Pekerjaan saya tinggal. Malu saya bang. Malu. Kalau saya tinggal sama saya. Mana lu kecil? Biar kecil boleh. Biar kecil orangnya. Boleh, boleh. Ini orang jadi keamanan sok pahlawan di hadapan kita. Ayo. Jai, beresin nih anak. Oh, biar tahu nih anak siapa kita. Ayo, habisin Jai, biar tahu siapa kita. Wowas. Jali-jali raja melati, jali-jali raja melati, lagu jali-jali ganti berganti. Sana gunung di sini. Hati-hati Jai. Sayang disayang. Gua selalu ada di samping. Pulau Melati. Beresin nih orang begini. Sana gunung di sini gunung. Oh. Awas Jai. Op lenci, op lenci, op lenci. Lu kok kalau ditangkap kumis lu silem. Bang, udah mendingan balikin bang duit majikan saya. Majikan saya mau belanja. Teng, lu jangan ikut campur. Iya. Lebih baik lu mundur. Nggak bakalan saya mundur bang. Hah? Nggak bakalan saya mundur. Malam ini nggak takut mati? Boleh silakan. Benar-benar. Benar. Ayo, ayo, ayo. Boleh ini centeng ini nih. Ikan jerujun panjang durinya. Jangan takut kuda menyeberang. Sayang disayang ikan jerujun panjang durinya. Jangan takut si punya orang. Jangan takut punya orang asal menuju. Gua selalu ada di belakang lo. Ini keamanan orang begini urusan gua. Biarin gua pengen tahu. Yuk biar ngeberesin anak. Matanya jeli apa maunya. Terus gua beri kalau perlu anak. Sok pahlawan di hadapan si Raja Barong. Ikan jerujun panjang durinya. Takut jalan melarang. Sayang disayang asal penuju hati budinya. Op, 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 op. Kenapa kau menghindar dari totokan dia? Hidung kita mau dicolok. Baru mau gua empatin lo bang hidung lo. Apa yang kau rasakan Raja Langit? Aduh Mbak Esa. Hei, lu ngadu jangan ini. Udah bang, mendingan abang mundur. Majikan saya mau belanja. Aduh. Hai. Saya bang. Waduh, permainan lu kalau gua pandang dari kedua mata gua boleh. Oh jelas bang. Sini. Sini. Rapatkan barisan. Ini anak kalau andai kata kalah gua caburin di sungkapan kalinya. Hai, mundur ini hari. Nggak bakal bang, saya tinggalin kerjaan saya bang. Hai. Ini udah tanggung jawab saya. Lu menjadi seorang keamanan. Betul. Lihat matahari terbenam besok kalau lu ngelihat tangisan anak bini lu mending mundur. Nggak bakal bang. Kasihan nggak sama anak lu? Kasihan. Sama bini lu? Kasihan. Gaji lu berapa mempertahankan diri lu? Gaji. Jangan urusan sama gua. Soal gaji kecil bang, tapi tanggung jawab saya gede bang. Yang namanya keamanan lihat keranda gulali dekok narok perak di atas cuntang. Di depan gua jangan suka belaga bego, gua paruki kur-kur batang. Mundur. Nggak bakal bang. Nggak mundur. Nggak bakal. Balikin dulu duit majikan saya baru saya mundur. Jai, ini kamarnya keras giginya. Lebih baik lu jangan cilok. Emang? Jangan cilok. Lu jangan ngomong aja curut. Mundur nggak lu? Nggak bakal bang. Lu nggak sayang sama diri lu? Nggak. Gua jangkalin di badan lu. Keamanan gaji kecil berurusan sama gaji warok. Mundur ini hari anak-anak. Awas bang. Awas bang. Ini punya apa lu, ha? Begini nada-nadanya, badan hidup rasanya mati. Layang-layang terbang melayang. Jai. Jai. Op, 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 op. Ini cek katong sama keamanannya. Tinggal yuk. Jai, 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 jai. Nih, keamanan tinggal, cek katong tinggal, ono tinggal, ono bawa ke rumah gua no ya. Ayo berangkat, tinggal deh. Udah, Jack, blak. Udah, blak. Udah belanja besok-besok aja, Jack. Ya, udah, Jack. Udah, Jack, itu balik ayo, Jack. Kalau nggak ada ojek buat toko sudah, ayo saya gamblok ya. Aduh, sampai ke rumah ini. Nggak malu amat bilang sama emak, ibu ya. Assalamualaikum. Salam. Bu, anak ibu ini yang paling tersayang pulang. Dedi udah pulang, Tong? Saya, Bu, udah pulang. Iya, ibu keluar ya. Ibu udah mendingan? Alhamdulillah, Tong, udah bisa jalan. Kepala ibu udah enteng sakitnya. Greg, terima kasih udah jagain ibu. Susi. Iya, ini mana? Susi tidur. Lah, ibu baik, dia yang meriangin. Dia kalau lagi meriangin cantik, Bu, ya kayak boneka mukanya ya. Emang kenapa Susi masuk penyakit ibu pindah ke lu? Kayaknya tepa, Bu, meriangin. Iya sih, lu cantikan begini kayak boneka muka lu sih. Boneka santet. Ini Dedi, Mbok Rona ini dia. Bu. Lah, bini lu beliin obat. Ibu. Hah? Ibu kan tahu sendiri. Iya. Jadi udah lama nih menjadi bener, bujangan, Tong. Bahkan udah kalau kayak usia udah mateng. Bener. Bu. Ya. Saya udah kenal sama seorang perempuan, Bu. Oh, Dedi udah punya kenalan. Iya, dia tinggal di perdesaan di bawah kaki gunung, namanya Nurlena. Oh, orang sama bininya Sendang. Bukan. Ini hidupnya sama, nggak iya, sebaya Bu. Kayak kita. Cuman bagaimana, Bu, ya? Ya. Dedi merasa malu hati sama Bang Endang. Ya nggak apa-apa, Dedi, mungkin udah jodoh lu. Ya namanya jodoh nggak tahu kan, umur jodoh sama rezeki nggak tahu. Bahkan saya sudah berjanji sama Neng Nurlena bahwa saya mau ada serius untuk menikahkan dia. Kiranya sudi ibu untuk mengantar saya melamar Neng Nurlena, Bu. Ya gue mah namanya anak bontot. Selain turut nggak ada lagi, Dedi. Sekarang mumpung masih ada ibu. Ibu ingin dah lu kawin di depan ibu, disaksiin. Cuma kan ibu tahu kemarin-marin Dedi berbuat salah, Bu. Dedi malu sama Bang Endang, Bu. Kalau seandainya jangan dipikirin, Dedi cerita apa yang terjadi yang Dedi alami, Bu. Udah perkataan itu. Tolong nasihatin, kasih tahu Bang Endang, Bu. Kalau nggak ada dia saya nggak bisa nikah sama Neng Nurlena, Bu. Udah, Dedi. Dedi malu dengan ucapan Dedi sendiri. Sudah menghina, mencaci maki Bang Endang menikah dengan orang kampung. Sedangkan Dedi selalu baru ini kenal sama orang sederajat sama bini Bang Endang. Mungkin jodoh lu sama orang nggak punya. Jodoh selendang sama sama jodoh lu sama. Udah tong ya, jangan nangis. Kalau ada kata lu mau sama si Lena ataupun lu sudi, ya gua si lain turut kagak ada lagi, Dedi. Ibu lamarin, ibu saksiin. Iya. Tapi cuma gimana Bu caranya saya bilang ya sama Bang sekarang Endang. begini aja tong ya. Mungkin Bang Endang juga nggak sampai marah sampai saat hati ya sama saya ya Ibu ya. Iya sekarang begini. Karena kan sekering-keringnya jahe saya adalah saudaranya Bang Iya. Endang juga. Si nanti bantu gua ya. Ya Drek ya. Ayo Kita Susi. temuin Bang Endang. Lebih baik kita ke rumah si Endang anak ibu, kita minta izinnya. Kita mau andai kata sebelumnya jadi ngelamar ke bakal bininya kita ke rumah. Ya, karena gua nggak Abang bisa Endang. sih kalau gua ngelamar kalau nggak ada Bang Endang kan abang Iya, gua benar. kan. Iya, apa-apa juga kita mengadu sama yang tua. Udah Susi, ntar kalau andai kata lu meriang ntar gua jeksi di jalanan ya. Ayo Mau ikutin. bawa duit sekalian nggak Bu? Kalau nanti Bang Endang. Susi, Bodrek, tas ibu yang ada duitnya sekomper ambil ya. Berangkas nggak usah dibongkar, yang di koper aja. Iya. Ini anak meriangnya jelek, boleh. Mending aja Bu, kalau saya udah menikah mah ya punya anak. Bernuk. Coba ini bener duit. Gue mah takut si Susi di jalanan pingsananya ini Dedi. Mungkin. Gemblok, bini lu gemblok. Ya ini gue yang bawa dah. Nggak boleh Bu, ibu kan baru mendingan. Si, lu jangan langsung sama ibu. Ibu baru mendingan. Nah dia mau digendong, digendong lah. Meriang biji salah. Ayo antar rombongan gua temuin Bang Endang. Mudah-mudahan Bang Endang nggak Jadi marah. ini mau ngelamar kayak rombongan camping aja ini. Iya. Ayo. Ya udah lu jalan. Baik. Saya akan menemui abang saya Bang Endang. Bahwa saya ada niat untuk berjodoh sama Neng Nurlena yaitu orang pedesaan. Meriang, pulang-pulang rasanya pegel. Panggil aja tukang pijit. Aduh ayah sempet, sebab ayah lagi repot. Tulangnya yang pegel, tolong dipejetin. Cangkloknya yang pegel, tolong dipejetin. Sabodo ntar dulu, ayah lagi masang. Lewat kelewatan bang, aku jadi keras. Aduh, ini. Laki saya udah pulang dari Tanjung Priuk. Di dalam aja lagi cerita, Bu lah. Namanya suami istri ya, cerita begini begitu. Bang, abang, Iya Wi, sini bang. ada apa Wi? Udah sini abang jangan. Nong mana sih? Si Putri, Putri. Nak, sini nak. Tidur aja nih anak. Kenapa lu manggil abang? Begini bang, udah abang jangan suka banyak pikiran sekarang Iya, Wi. mah. Udah kita jalanin aja bang rumah tangga kita ke depannya bagaimana Cuman biar yang enaknya. abang khawatirin kan Kenapa, ibu Bang? lagi sakit. Iya. Masalah si Dedi nggak abang ambil pusing. Iya. Ya, tapi kan lu tahu sendiri. Selama ini ibu sangat mengharapkan kehadiran abang. Setelah kehadiran abang kenapa Dedi begini begitu sama abang? Ya bang, namanya anak muda sama emosinya kan tahu sendiri bang. Paling dia nggak ngerti kali, belum tahu keadaan Ya udah kita gini gimana. we ya, abang. Iya bang. Abang mau ke belakang dulu sebentaran ya, lu tunggu ya sini ya, Abang mau sama ngertiin Nong ya. Ya, Nong ya, Ya sama udah. mak lu tuh. Iya udah sini. Udah Putri. Aduh, biarin bapak lu lagi ngeberesin apa noh di sini. Neng udah sekolah? Udah. Udah pulang? Udah. Udah di sini aja main, jangan jauh-jauh. Neng, kayaknya rame amat Neng ya di depan. Waduh, ada apa ya? Gitu, Bang. Ini sih kayaknya di depan rumah kayak ada yang berisik-berisik. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ada, ini siapa? Dedi. Dedi ini siapa? Salim nih. Salam. Bu, mantu. Bu. Ibu dateng. Bu jadi Pingsan mati Bu, mati. Ambulan, ambulan. Mantu. Ini pembantu ibu lagi sakit. Ini kenapa dia, Bu? Ini ibu. Temen-temen amat, Bu. Gua nggak bisa ngomong bangsa. Ini mantu. Ngomong-ngomong seenak ada di dalam. Ada, tadi lagi ke belakang. Panggil dia mantu, gua mau kompromi sama Nanti namanya saya anak panggilin gua dulu ya. ya, Mak, ya. Itu Dedi, si Susi ya, iyalah. Bang. Anak. Ya Wi, ada apa Wi? No, Gua mah takut patah itu si Susi. Kata ada ibu. Bang. Bang. Nah, ibu datang, Bang. Siapa datang? Ibu. Ibu Iya. dari Tanjung Priok. Iya, datang. Yang bener lu. Iya, itu di luar. Sama siapa dia? Sama Dedi, sama Oh, keluarga Dedi, sama pembantu. Hei. Ini gua di belakang monyet. Kenapa? Udah keluar abang lu. Iya lu Susi, lu di mana? Mana ibu suruh ke dalam? Kalau emang ibu. Bu. Bu, Emang. saya Bu. Tong. Kenapa, Kesini, gua mau damai sama lu. Jauh-jauh gua ini sakit baru mendingan. Ibu datang kemari sama siapa? Ini sama anak Sendiri. monyet. Nah, anak monyet. Sama Susi sama si Bodrek. Iya masih Bodrek sama bininya udah rungsep dandanannya lah. Kenapa nggak disuruh masuk? Ini masuk. Susi. Mang. Bu. Hah? Kaget. Nggak ada hujan, nggak ada angin. Iya. Ibu datang ke rumah tangga Endang yang gubuk derita ini, Bu. Iya, walaupun gubuk-gubuk juga rumah, Tong. Iya, kenapa, Bu? Iya, gue jalan dari jauh. Si Susi pengen ikut, gue tinggal takut di rumah, takut pingsan, nggak ada yang tahu. Ya terus? Ya apa digemblok sama lakinya. Gue menuju rumah tangga lu yang di desa, Betul, Endang. Bu. Saya, Bu. Ibu mau dame atau Dame apa, mau Bu? berbilang. Iya. Ini si Dedi ada niatan. Dia Dedi? Udah pengen kawin. Oh, berarti calon istrinya orang kaya, Bu ya? Ya nggak tahu juga dah. Hah? Katanya masa ibu nggak tahu sih? Dedi kan penatik sama orang susah, Bu. Di sini Tong, gue mau bilang sama di depan mantu malu ya. Endang. Kenapa, Bu? Ade lu mau cari bini atau mau berjodoh sama kayak bini lu hidupnya begini. Tuh kan. Dewi, tadi kan kita cerita di dalam. Iya, Bang. Suatu saat dia pasti cariin abang, ya kan? Yang namanya buah jatuh nggak mungkin jauh dari pohonnya. Bu. Ada apa, Tong? Serius nih? Serius, Endang. Si Dedi kawin sama orang nggak punya, sama seperti istri saya. Mungkin dari jodoh adek lu, walaupun dia nyuci maki, maki-maki lu. Terus gimana? Sikap Dedi sekarang sama Endang gimana, Bu? Ya kayaknya mah dia malu sama perkataan Berarti dia menyesal. Dia menyesal. Bu, kalau masalah Dedi menyesal itu harapan Endang. Mudah-mudahan dia nggak akan sombong lagi karena dengan kekayaan orang tua, Bu. Iya, mangke. Itu yang Endang harapkan, Bu. Ya biarin walaupun adek lu berjodoh sama orang miskin juga jangan nyariin ya. Antepin aja Bu, mungkin ya jodoh. Ikhlas redo, cuman ya. Endang pengen mengharapkan adek Endang itu pengen yang terbaik. Iya. Di mata orang enggak salah, Bu. Benar. Di mata orang itu benar-benar tidak sombong, tidak penatik, Bu. Itu yang Endang harapkan, Bu. Iya mungkin ya namanya lu pengganti orang tuanya, palang dadanya. Sekarang Endang, jangan lama-lama, apa salahnya kita mengelamar bakal bini si Dedi. Sekarang si Dedi di mana? Dedi masuk Tong, jangan malu-malu, udah minta maaf sama abang lu. Oh jadi si Dedi ikut? Itu di luar. Jadi? Tong, jangan malu-malu ya Tong ya. Ini si Susi mana? Bodrek? Susi mana? Ini. Syukur alhamdulillah lo udah cium tangan sama abang, sama empolon nih, sama ponakan lo. Saya bang. Deh. Bantuin gua. Bener omongan orang tua yang diutarakan sama abang tentang mengenai lo, tentang perjodohan lo. Betul bang. Terus Gimana maksud dan tujuan lo? Ya. Cerita sama abang. Saya kan udah kenalan sama Neng Nurlena. Kurang betul. lebih sama keadaannya sama bini abang. Jadi saya udah berkomitmen, sudah mengikat janji bahwa saya mau ada niat serius untuk menikahkan Neng Nurlena. Jadi kan nggak mungkin saya ke sana sendirian atau cuma sama ibu sama si Susi Bodek. Paling nggak kan abang adalah saudara saya yang tua. Paling nggak abang bisa menjadi pengganti orang tua yang laki-laki. Sekarang kalau abang cermati deh. Iya bang. Lo berkata seperti demikian di hadapan abang dahulu. Lo nggak pernah punya sopan santun. Saya terima salah bang. Lo nggak pernah punya tatar tutur yang baik sama abang. Selalu ego, ambisi, fanatik. Hah? Iya, di Bang. mata orang itu di mata lu anggap aja salah. Di mata orang, di mata lu orang itu anggap aja sampah, bagaikan sampah yang berbau. Maafin kehilapan saya bang. Saya akui saya salah bang. Deh. Saya bang. Makanya kehidupan manusia kodrat, jodoh, takdir, rezeki nggak ada yang tahu deh. Betul bang. Semuanya kita itu adalah rahasia Allah deh. Iya bang. Sekarang lu udah menyesal dengan Saya perbuatan nyesel, Bang. tingkah laku dan akhlak lu. Saya harap yang abang pernah maafin mencuci maki kesalahan abang saya. kandung lu, Iya, yang Bang. pernah menjaga merawat lu. Iya bang. Sekarang udah menyesal. Nyesel saya Nah bang. sekarang yang gua harapkan lu minta maaf sama Polo yang pernah lu hina. Po, dari dasar tulus hati Dedi yang paling dalam saya mohon maaf. Saya mohon keridoan Empo sama Bang Endang untuk mengantar saya menikah sama Neng Nurlena. Iya. Saya mohon maaf Po ya. Udah Empo maaf. Iya bang. Udah bang dimaafin. Jadi selanjutnya gimana Bu Dedi? Ya saya secepatnya sih saya pengen ngelamar. Lamar. Iya. Emang itu harapan ibu biar lu kawin lagi. Ayo Bu. Duit udah saya bawa bang. Ayo. Langsung dipestain aja ya. Hari itu juga nikah langsung pesta. Lamar, nikah langsung pesta. Siap nggak sih? Lo jadi Ayo Neng, ondel-ondel. ikut Neng ya. Ayo ngeliat Ya. mamang, ngeliat mamang lo. Jadi ondel-ondel. Ngeliat mamang lo, Yuk. cing lo ya. Asik nikah. Waduh. Rumah saya sebetulnya mah rumah orang miskin. Kenapa ini gedung? Nggak nyangka ya. Waduh, sebetulnya saya minta maaf nih. Keder saya jalan biasanya jalan enak, tapi jalannya tadi sempit. Tahu-tahu rumah gedong. Waduh, maafin saya aja ya. Aneng, sini sayang. Di bapak nih perasaan ini enak juga nih dalam perasaan ini. Ini kemungkinan kita datangan tamu nih. Atil ini juga kayaknya lagi gembira gitu Pak. Ada apa ya Pak ya? Bang, sebenarnya Bakal dapat rezeki ya Pak ya. Susi, mana si Dedi? Gue bakal rumah mertuanya belum tahu gua. Ini. Atau lu gua ngikutin, bertinggal. Waduh, ini tamu banyak banget ini. Hari ini Dedi banyak yang keder. Rumah keder. Bu, Mungkin Ibu. juga tadi kan. Biar Endang aja yang ngomong Bu ya. Oh, bapak tadi sampai keder rumah gedong tadi bapak masukin aja. Iya, malu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, saya minta hampura. Oh iya, Neng. Terima kasih. Ini begini Pak. Iya, iya. Saya kakaknya Dedi. Oh, ini kakaknya Dedi. Betul. Saya keluarga datang kemari semua. Betul. Tujuannya mau ngelamar putri bapak buat adik saya nama Dedi. Oh, melamar anak saya. Iya, betul. Sama Dedi. Benar. Jadi ini kakaknya, Kakaknya. Dedi. Sekaligus ibu saya sampai Bu, Bu. Sini Bu. Coba. Nih. Ibu, Bu. Waduh, Sini. robotan. Ayo semua keluar. Ayo, ayo ke dalam, ke dalam, ke dalam. Tuh, selamat. Oh, sini. Ini no best mantu. Wakal mantu ada, saya benain. Jadi ini oh iya besan. Ini No. siapa ini? Ini. Oh, oh pembantu. Iya nggak apa-apa, terima kasih ya. Nih. Oh Neng. Iya, ini Oh, anak iya. saya, ini istri saya. Oh, iya. Nih, Dedi. Dedi. Tuh. Oh iya, terima kasih. Pak, sekarang saya akan datang sekeluarga. Iya. Tujuannya ingin mempersunting Nurlena buat adik saya. Betul. Jadi gimana ceritanya, Pak? Ah, ini begini. Bagaimana? Saya sih sebagai orang tua, Iya. memang anak saya juga belum ada jodohnya. Oh, iya, Kalau iya. memang juga mau dijodohkan dengan adiknya Endang. Saya? Saya terima aja. Oh, terima. Betul. Jadi kita langsung nikahin aja dah. Iya. Nggak usah lamar-lamaran. Nggak usah lamar-lamaran. Iya. Habis nikah. Nah, pesta. Langsung pesta syukuran. Pestain, Bu. Ayo. Ya udah sambil liwat Ayo. aja di Iya. sana ya. Ayo, Neng. Tuh, nih, ini bakal bini lu nih. Duh. Tuh. Ayo. Ayo, nikahin, ayo. Ayo, masuk ke dalam, ayo. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Jadi kalau udah menjadi berjodoh jangan suka bercerai ya tong. Layang, layang, terbang melayang. Ini keadaannya kayak begini, maklumin aja ya. Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Siapa bilang memang tidak disayang Tuhan? Siapa bilang tidak disayang? Anaklah satu semata wayang. Ya jali, jali, ini lagunya saya. Jali, jali, ini lagunya. Matanya jeli, yang baik hati budinya. Ai Surabaya berupa-rupa, Surabaya berupa-rupa, sapulah tangan jatuh di lumpur. Jadi pala emak sakit, ah, enak. Pala ibu sakit. Jadi sangka dong. Lu dapet jodoh kan? Tadi nggak bapak bilang apa? Berupa-rupa. Sayang, layang disayang, sapulah tangan jatuh. Dedi, sekarang lu udah berjodoh ataupun udah ada yang ngurusin besan. Saya mau ngomong sama Oh besan. iya, saya nggak kedengeran, Bu. Sekarang begini besan. Oh iya? Si Dedi udah jadi mantu besan. Betul. Sekarang begini besan. Iya, coba. Terusin aja yang ngobrolnya. Emang saya lagi kurang sehat besan. Endang. Hidup saya udah tenang ataupun udah senang ngeliat si Dedi disaksiin sama Oh, saya. iya, iya. Dia kawin. Tapi besan. Aduh. Oh, iya. Kenapa? Oh, iya. Tolong. Tolong, coba tolong. Tolong. Tolong, coba Neng, tolong. Besan, pala saya sakit besan. Hei, tadi kan ibu udah mendingan. Bu, kenapa Bu? Nasib malang Dedi. Lu bawa obat nggak? Obat ibu bawa nggak? Cari obat, cariin. Layang Cari daun-daunan. terbang melayang. Bu, kan tadi ibu udah mendingan mau berangkat. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Bu, Siapa bilang tidak disayang? Anak satu semata wayang. Asal kapal menjadi Air, kasih air. Ibu benang dikelur menjadi kain. Susi, jangan dikenang. Sudah jadi orang lain. Dedi, Saya Bu, ini saya ada Bu. Endang. Ini ada Bu, anak ibu. Ibu rasanya udah gak kuat. Bu, jangan ngomong Lu begitu jangan Bu. suka bertengkar sama saudara. Saya juga baru kawin Bu, jangan ngomong Ibu begitu. udah senang nyaksiin si Dedi berumah tangga ataupun udah nikah. Ibu kuat, saya percaya, saya yakin. Ibu udah gak kuat rasanya menahan penyakit ini. Susi Bodrek, Sih. tolong rawatin ataupun Lu jangan masak ketawa. di rumah ibu. Ibu udah gak kuat lagi, Bu, jangan Dedi. ngomong begitu, Bu. Bu. Akbar. Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna lillahi raji'un. Bu, Kenapa ibu tinggalin dari secepat ibu yang ikhlas. Terima kasih Bu. Semua saran dan nasihat ibu. Bangun Bu. Kepergian ibu meninggalkan putra-putra ibu serta mantu serta cucu. Ibu sungguh berhati leluhur, berhati mulia Bu, sehingga bisa mempersatukan adik dan kakak yang pada beda pendapat Bu. Bu, kenapa di hari kebahagiaan Dedi ibu pergi secepat ini Bu? Bukan berarti Dedi melepas aku, jangan berarti ibu tidak bisa ninggalin Dedi seperti ini Bu. Dedi kan masih banyak butuh nasihat sama ibu. Bangun Bu. Bu, ini anak ibu sama anak cucu ibu ada semua. Bang, Iya deh. Lu yang ikhlas, ikhlasin deh. Sekalipun lu meneteskan air mata darah tidak mungkin ibu akan kembali lagi deh. Kita ikhlasin deh, agar kepergian ibu hidup tenang, damai. Deh, ibu sudah tiada. Sekalipun kita meneteskan air mata darah tidak mungkin ibu hidup kembali. Kita ikhlaskan kepergian ibu agar ibu tenang di alam barkah. Iya, Bang. Jadi saya Bang. Sekarang kita urus masalah pemakaman. Bapak. Coba Pak minta membantu bertetangga si Pak. Direk, coba minta tolong. Minta dibantu jadi, buat tetap. Sayang nikah jadi bak bik bak ini. Ikhlasin. Ya, biar Bang, tenang saya harus ibu ya. terima kenyataan ini Bang. Ya udah. Ini menjadi suratan takdir. Ibu udah tenang ya. Drek coba orang-orang panggil Drek. Lo kan ini orang kampung pada mudik semua. Lo yang sabar ya. Iya Bu. PRT warganya mana PRT? Emang gak punya warga? Minta tolong sama warga. Ini PRT-nya punya SK nggak ini dia? Mana warganya coba panggil Ansip, PRT. emang ada Ansip? Mana dia? Si Ini udah ntar pulang saya kasih kalau ngebantuin mas Coba saya mah Pak, nih. tolong urus jenazah orang tua saya Pak. Potong. Awas Pak RT, nggak kuat Pak RT. Aduh. Deh, saya Bang. Sekarang lu yang ikhlas, yang redo atas kepergian ibu agar ibu tenang di alam barzah ya. Ya Bang. Sekarang kalau memang ibu sudah meninggal, untuk selama-lamanya kita hanya bisa mengirim puji. Iya. Kita hadirat jangan lupa. Kita khususan para ahli kubur orang tua kita kirim surat Yasin ataupun Al-Fatihah insya Allah deh. Iya Bang. Orang tua kita jaminannya surga deh. Amin Bang. Nah sekarang begini deh. Dek. Gimana Bang? Besan, mana besan? Pak. Mana itu besan, Pak? Itu kali tadi Besan. ngurusin ngampauin ambil sama RT Saya kali. mau pulang, mau ngurusin buat nanti untuk pengurusan kematian orang tua, bayar talil dan pengajiannya ya. Lu ntar Dedi ke rumah ibu aja Tanjung Priok yuk. Bang, abang mau kemana? Hah? Abang mau kemana, Dok? Abang mau ke rumah ibu aja. Sebentar, Bang. Kenapa? Ada yang mau saya nanyain sama abang. Oh, lu mau cerita? Bang. Kenapa deh? Sekarang kan kita udah nggak punya orang tua yang laki-laki sama yang perempuan. Betul. Ya. Iya. Bahkan barusan Biu kan udah diurusin. Benar. Bang. Benar. Ini gimana Bang? Untuk masalah harta orang tua yang ada di tangan saya. Kalau masalah abang dari dulu juga sama harta orang tua nggak ambisi deh. Iya, Bang. Abang mah tinggal terserah ngikutin yang muda. Walaupun abang yang tua, abang mah ngikutin yang muda. Ya, Maksudnya nggak mau, tujuan lo, mau nggak mau. harta orang tua itu mau dibagaimanain? Anak bapak ada berapa? Dua. Ya berarti kita pecah dua, Bang. Oh jadi dibelah dua? Iya harus adil. Gimana? Semua harta bapak ada dua. Anaknya. Anaknya. Iya. Harus dibelah dua. Belah dua. Lu Biar sebelah, apa? gua sebelah. Betul. Sekarang begini deh. Gimana Bang? Abang pengen membahagiakan Biar bapak anak dan ngedenger, istri abang. Istri saya nggak denger nih. Abang ingin membahagiakan anak dan istri abang dari keringat abang sendiri. Maksud abang? Abang nggak mau punya ini punya itu dari harta warisan orang tua. Kalau memang sebelah buat lo tiada masalah. Iya. Yang sebelah abang ambil, abang terima. Iya. Tapi abang mau infakin, mau sedakoin buat parkir miskin, anak yatim, masjid, musola yang membutuhkan deh. Abang itu aja deh. Amal ibadahnya serta pahalanya buat orang tua di alam barca. Itu aja deh. Abang Abang bener. gak kepengen. Abang bener-bener ucapan abang seperti itu. Abang demi Abang Allah. gak mau ngambil. Abang gak mau hak sedikit abang. pun abang gak mau ngambil harta orang tua. Jadi maksudnya hak abang ini mau di? Mau diserahin, mau diimpakin, sedakoin ke parkir miskin, anak yatim, serta musola masjid yang membutuhkan. Pak, tolong dengerin jadi saksi ya. Abang saya mengutarakan seperti demikian. Bahwa harta warisan orang tua saya yang ada dipecah dua. Separohnya saya, separohnya abang mau diwakafin sama orang yang membutuhkan ataupun menjadi sedekahin. Bapak setuju aja. Pak, saya juga seperti demikian. Saya juga bertekad. Saya mau ngikutin abang saya bahwa gimana Bang, 100% harta orang tua yang ada yang sekarang kita infakin Bang. Jadi lu tadi maksudnya mau dibelah. Sebelah abang infakin, abang sedakoin buat anak yatim, parkir miskin, musola, masjid. Iya Bang. Tapi ketika setelah lu mendengar pembicaraan abang, lu Iya. berikut. Saya ikut Bang. Bahwa 100% harta orang tua semuanya kita infakin, sedakoin. Betul Bang. Lu sama seperti abang. Betul. Deh, mulia hati lu. Luhur Saya ikhlas, hati lu Bang. deh. Lillahi ta'ala saya ikhlas Bang. Abang terus terang ikhlas redho harta benda orang Begitu tua. juga saya Bang. Sedakoin. Tahu buat wakaf, kuburan dan Saya lain nggak sebagainya mau ya. Yang tadi abang bicarakan, kita punya apa dari orang tua. Saya juga nggak mau ada titel seperti itu Bang. Iya. Deh, abang Saya, bangga Bang. punya adik seperti lo. Terima kasih, Bangga, terima kasih deh. Amal ibadahnya buat orang tua di alam barkah. Ya. Amin. Udah. Betul Bang. Ngomong-ngomong, abang mau permisi pulang dulu ya. Iya. Nanti kita Ya, urus segala nanti sesuatunya, kita Bang, ya. tinggal ingetin hari dari 3 hari untuk sampai 7 hari, 40, 100 sampai setahun sampai Iya. nanti ngehol. Betul. Ya, kita ingetin orang tua kita ya. Iya. Ya, Besan terima kasih. Saya titip adik saya ya. Neng Ya, ya. Po, hati-hati Po ya. Ayo. Terima kasih banyak. Ya Neng ya. Lo mau ikut gua? Ayo. Mau ikut nggak? Ayo. Pak, Neng Nur. Tadi Neng Nurena udah ngedengarkan bahwa walaupun abang ini terakhir dari orang kaya, orang punya. Orang tua sudah meninggal dua-duanya, tapi saya sama abang saya sudah sepakat. Saya tidak mau ngambil hak walaupun itu bagian saya. Karena harta orang tua abang 100% itu mau diinfakin, mau sedekahin buat amal ibadah orang tua saya. Neng siap mau hidup susah sama Bang Dedi. Lena mau bang hidup susah sama abang. Kan Lena udah bilang, Lena tuh gak mandang harta bang. Lena tulus cinta sama abang. Ya, berarti kita hidup dari nol. Ya, kita mau bangun rumah tangga sampai tua, sampai akhir hayat nanti. Ya Pak, kita istirahat. Ya, saya mau bantu-bantu urus. Demikian. Para hadirin, demikian tadi cerita si miskin membawa berkah sampai di sini tamat. Ala ada sumur di ladang boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang lain kali kita berjumpa lagi. Kami haturkan wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.